Indianoolu, ali na bankoo dookuu. Ntolu la alifaalu kaŋolu benta le moolu wo ye, ntolu la moolu. Ali na kiliŋ ti Gambia, oya, oya ye. Oya, oya ye. Gambia, oya, oya, o, moolu wo ye, oya ye, oya ye. Oya ye, oya ye. Gambianoolu, ali na bankoo dookuu. Ntolu la alifaalu kaŋolu benta le moolu wo ye, ntolu la moolu. Ali na kiliŋ ti Gambia, oya, oya ye. Oya, oya ye. Gambia, oya, oya, o, moolu wo ye, oya ye, oya ye. Oya ye, oya ye. Oya, oya ye. Gambia, oya, oya, o, moolu wo ye, oya ye, oya ye. Oya ye, oya ye. Ay, Gambia, oy, ali na baara ke nuŋ, ntolu la moolu, bankoo bolu, oy, wayyo, ali na baara ke nuŋ. Oya, oya ye. Gambia, oya, oya, o, moolu wo ye, oya ye, oya ye. Oya ye, oya ye. Oya, oya ye. Gambia, oya, oya, o, moolu wo ye, oya ye, oya ye. Oya ye, oya ye. Gambianoolu, ali na bankoo dookuu. Ntolu la alifaalu kaŋolu benta le moolu wo ye, ntolu la moolu. Ali na kiliŋ ti Gambia, oya, oya ye. Oya, oya ye. Gambia, oya, oya, o, moolu wo ye, oya ye, oya ye. Oya ye, oya ye. Gambianoolu, ali na bankoo dookuu. Ntolu la alifaalu kaŋolu benta le moolu wo ye, ntolu la moolu. Ali na kiliŋ ti Gambia, oya, oya ye. Oya, oya ye. Gambia, oya, oya, o, moolu wo ye, oya ye, oya ye. Oya ye, oya ye. Oya, oya ye. Gambia, oya, oya, o, moolu wo ye, oya ye, oya ye. Oya ye, oya ye. Ay, Gambia, oy, ali na baara ke nuŋ, ntolu la moolu, bankoo bolu, oy, wayyo, ali na baara ke nuŋ. Oya, oya ye. Gambia, oya, oya, o, moolu wo ye, oya ye, oya ye. Oya ye, oya ye. Oya, oya ye. Gambia, oya, oya, o, moolu wo ye, oya ye, oya ye. Oya ye, oya ye. Gambianoolu, ali na bankoo dookuu. Ntolu la alifaalu kaŋolu benta le moolu wo ye, ntolu la moolu. Ali na kiliŋ ti Gambia, oya, oya ye. Oya, oya ye. Gambia, oya, oya, o, moolu wo ye, oya ye, oya ye. Baadiŋolu, baadiŋ lamoyirilaalu aniŋ baadiŋ jiibeerilaalu. Moo be daa wo daa, kabiriŋ Gambia fo Gambia ye banta la. Bii fanaŋ ŋa ali muumee la bee kontoŋ ali toolu la aniŋ ali jamundaŋ senuŋolu. Misilimeyaa kontondiroo la, neemoo aniŋ kiisoo be ali ye. Bari kontondiroo koolaa, baadiŋolu, n si ali bisimilaayi n na programoo to ka a bee fo. Bayiriŋ ka a bee fo, a bee le ka fo wo to. Niŋ i ye a tara a te luwaa tiɲaa, anduŋ fanaŋ ɲanto a te fitina saabu la. Lamin, ŋa a miira i la micro mute jee, ite taa, because n ka reflection moyi le, hay katu waaye, please. Hani saayiŋ doroŋ baadiŋolu, ka ali hakkiloo bulandi doroŋ ko ɲiŋ ne mu ali la programoo ti, Ka a bee fo. Ka a bee fo programoo miŋ ye a loŋ ko wolu le buloo be a kooma, wolu le mu Supersonic Money Transfer ti. Supersonic Money Transfer, itolu be ali ye Angleterre jaŋ ne, bari i be ali ye Gambia fanaŋ. Niŋ a tara kodoo le be ali bulu, ali lafita miŋ kii la, Supersonics, itolu mu dulaa ti miŋ ye a loŋ ko ŋa tariyaa doroŋ, itolu mu foɲoo le ti. Ɲiŋ ne ye a saabu i ko Supersonics. So, anduŋ fanaŋ, ɲiŋ accountolu be ali bulu bankoo kaŋ, walla ali be banta la bankoolu le to, ali lafita ka accountolu yele Gambia bankoolu to. Itolu le fanaŋ mu dulaa ti daamiŋ ye a loŋ ko i tariyaata wo la baake. Bari fanaŋ Gambia kono niŋ kafoo le be ali bulu, kafoo miŋ ye a loŋ ko banku, puru ka banki yele a koleyaata ali bulu. Ali be miŋ ke la doroŋ, wo le mu Supersonic ti, itolu ka accountoo yele itolu faŋolu la dinkiraa ɲiŋ to le. I si a je ko i ye a manage ali ye, ka ali yaamari, ali be ali la kodoo ke la ɲaamiŋ. So, bii itolu le buloo be ɲiŋ Ka a bee fo to. Ka a bee fo programme mu miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko arjuma wo arjuma, n ka moolu le samba naŋ, moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ tara fannaa kiliŋ na. Anduŋ i maŋ tara dookuwo fanaŋ fannaa kiliŋ na. Bayiriŋ niŋ i naata a jiibee, niŋ n ko ka a bee fo, wo le mu ɲiŋ ti ko a bee le ka fo. Bari a bee miŋ ka fo, bayiriŋ duniyaa kuwo miŋ bee keta, a bee te fo noo la. Anduŋ footaa fanaŋ bee te fo noo la. So feŋ wo feŋ niŋ i ye a tara a se fo noo le, a maŋ na bankoo la luwaa tiɲaa, anduŋ n jikita ko ɲiŋ mu tooɲaa le ti, a se moolu maakoyi noo le, ka moolu ɲaa yelendi, ka moolu kafundi, walla ka moolu maakoyi ka kuu daŋ miŋ mu kuu ɲeewuriŋo ti, wo bee le ka kacaa n na ɲiŋ Ka a bee fo platformo to jaŋ. Woto baadiŋolu, saayiŋ n te feŋ wo feŋ ke la doroŋ, bari ate la introductiono buka jamfa baake. Bari n si a wo ɲaa wo ɲaa n si a dati niŋ Mansa Tallaa too la. Bisimillahi rahmani rahim. Anduŋ n be Ala subhanahu wa taala daani la fanaŋ, fo n si a kumfaa niŋ alhamdulillahi rabbil alamin. Bii duŋ n na luntaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le maabeeta n fee jaŋ, a maŋ ke luntaŋ ti, bari n si a fo ko n na partner loŋ in crime. Anduŋ fanaŋ n na partner loŋ fanaŋ in development. So, wo le ye a saabu bii, n ko batu ŋa Lamin samba naŋ, miŋ keta Lamin Konate ti. I si a je ko n niŋ a ye deŋ kacaa la ka a bee fo. Bayiriŋ, ka a bee fo, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, banku dookuwo loŋ. Walla saayiŋ n te feŋ wo feŋ ke la programoo ɲiŋ kono, fo ŋa Lamin fanaŋ bula, ate fanaŋ niŋ ali ye ɲoo kontoŋ, niŋ n bota wo to, n niŋ ali se duŋ naŋ programoo kono. Bari, janniŋ Lamin bi naa, ka ali hakkiloo bulandi doroŋ ko nte kundiŋo Pa Modou Bojang, nte le be siiriŋ microphone la fannaa la jaŋ. Anduŋ bii duŋ, kuwolu minnu ye a loŋ ko n lafita ka i kacaa. Foloo foloo, n be TRRC jiibee la le, miŋ ye a loŋ ko wo le keta Doctor Ceesay la closing remarks ti, aniŋ Doctor Ceesay, a ye kenoo miŋ taa, niŋ a ye sawaroo miŋ taa, a ye siloo fayi kooma. Anduŋ fanaŋ Gambia diŋolu ŋa a loŋ ko niŋ i teeroolu ye kuu soto, i ka bori i la le, sako kuu jawoolu. So wo kaŋ, ŋa a je ko Doctor Touré maŋ naa wo, Doctor Ceesay maŋ naa wo ke. Bari Doctor Ceesay keta moo ti miŋ ye a loŋ ko niŋ ye a tara ntolu Gambiyankoolu le, sako n na ɲaatonkoolu ye kunuŋ keloo kalamuta, n jikita le ko Doctor Ceesay, a ɲanta heroic medaloo le soto la, komiŋ kiikendeyaa medaloo. So bii n be wolu kacaa la, kacaa kuɲaa fulanjaŋo be ke la miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa a moyi le fanaŋ anduŋ m be a je kaŋ. Gambia feŋ ne daa maŋ sooneyaa miŋ ye caaloo sii. Bari niŋ i naata a jiibee Gambia, i ka a fo le Baba Jawara ko i fuwaariyaata ɲaa wo ɲaa, i ka caaloo saŋ noo le, n baadiŋolu si a fo a ye ɲaadii jaaloo. I ka jaaloo saŋ noo le. Yoo, bari bii n naata miŋ je wo le mu ɲiŋ ti ko fuwaaroolu buka caaloo saŋ noo. Bari caaloo daa keta fankamaa daa ti, muŋ ne ye wo saabu? Kaatu ko kuwo miŋ be keriŋ n na baa to, i ye n na baajiyo taa le, i ye a ke n ye liquid desert, wo le mu désert, keɲe fuutaa miŋ ye a loŋ ko baajiyo le be jee, feŋ doo te jee, bari ɲee miŋ be a kono miŋ ɲanta ntolu munafaŋ na. Gambia diŋolu la jenkoo niŋ hadumoo, i ka a fo miŋ ye corruption, wo ye a saabu le bii kuluŋo miŋ siifaa siifaa be n na baa kono daŋ te a la. Jaloo miŋ doroŋ be n na baa kono daŋ te a la. Ɲiŋ ɲee bee ka muta le, ɲee miŋ ka muta n na baa kono. Ntelu le ɲanta n faŋo munafaŋ na wo ɲee la kabiriŋ soto feŋolu to baŋ. Aniŋ ɲee faŋo, bari protein ka soto wo le bala. Bari n buka n faŋ munafaŋ wo to, n na soto feŋo miŋ mu ɲee ti, Ala subhanahu wa taala ye miŋ dii n na baajiyo, moolu ka a bondi ntolu yaa le, ka a buusi n daalu koto, konkoo be n faa la, ka a cika ka a samba wandi bankoolu to, ka taa wandi diŋolu domorindi a la, ntolu faŋo diŋolu be konkoo kono. Bii n be wo le fanaŋ jiibee la. To niŋ programoo fanaŋ ye n sotomundi, saama le ŋa a loŋ ko President Barrow bi taa mitiŋo la Brikama. Ɲininkaaroo be daamiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko development mitiŋo loŋ ɲaatotaa baŋ fo political mitiŋo loŋ? Yoo, n be futa la wo fanaŋ bee to. Walla baadiŋolu, ali niŋ ali teri kanunte loŋ, Pa Modou Bojang. Mister Lamin Konate, bisimilla, i fanaŋ niŋ moolu si ɲoo kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Pa Modou, n kontaanita baake, i ye n kafundi i ma bii, ka ɲiŋ topikoo kacaa, komi n be ɲiŋ kumakaŋo miŋ fo la, Doctor Ceesay mankutoolu miŋ yitandi jaŋ, ka n daa bula i fee ka wo kacaa yitandi baadiŋolu la. Janniŋ n be futa la wo to, n si baadiŋ lamoyirilaalu bee kontoŋ, Gambia diŋolu bee kontoŋ, i be daa wo daa n be ɲiŋ temboo miŋ to. I be duniyaa kara wo kara la, Gambia bankoo kaŋ aniŋ Gambia banta la. N be n na ɲaatonkoolu kontoŋ na programoo ɲiŋ kono, n be security officers olu fanaŋ bee kontoŋ, bankoo tankalaalu, n be i bee kontoŋ na programoo ɲiŋ kono. Gambia diŋ kendoolu bee be daa wo daa n, n be ali bee kontoŋ na ɲiŋ programoo to. Niŋ n ko Gambia diŋ kendoolu, Pa Modou, minnu ye Gambia soto i ŋaniyo to, minnu lafita Gambia a ye ke n sawoo ti, minnu lafita n bee ŋa n taa moyi Gambia, n bee ŋa n taa soto Gambia, n bee ŋa n taa yitandi Gambia, buuɲaa niŋ horomoo kaŋ, maadiyaa niŋ taadiyaa niŋ a bee. Woto n be ali bee kontoŋ na ɲiŋ programoo kono. Pa Modou, ɲiŋ programoo, komi i ye a yitandi ɲaamiŋ, ka a bee fo. Bari feŋ miŋ be miŋ la wo kaŋ, wo fanaŋ mu kawandoo le ti. Tumoo miŋ na i ko, n be a bee le fo la, niŋ a tara a niŋ luwaa maŋ ɲoo soosoo. Niŋ a tara ko a maŋ tana naati, a maŋ fitinoo naati, a maŋ kuu naati naŋ miŋ si ke ntelu mantooroo ti. Tumoo miŋ na nte be jaŋ, n be diyaamu kaŋ. N be diyaamu kaŋ muŋ ne la, muŋ ne ye a tinna a ka ite taa minitoolu bee la, ka ɲiŋ waatoo bee taa, i ka i la dimbaa la taamoo taa, i ka i faŋ la, i ka duŋ kuwolu to, i ka funti kuwolu to, puru ka duɲa noo, ka sabari noo, ka diyaamu, ka moolu hakkiloo bulandi, puru n be muŋ ne ke la, muŋ ne mu Gambia ti, muŋ ne ye a tinna ntelu ɲanta kuwo bee dii la Gambia la. Because Gambia ye kuu le dii ntolu la. Gambia ye miŋ dii ntolu la, i ka a fo le kacaalu kono baake. Gambia ye miŋ dii ntolu la, ntolu ɲanta miŋ murundi la Gambia ma, wo kacaalu be keriŋ. Wo le mu banku diiyaa ti. Woto niŋ wo be keriŋ, a kummaayaata baake, niŋ ɲiŋ siifaalu keta, we take a moment, ŋa reflect, ŋa jiibee, ɲiŋ makaamoo, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ɲanta ka a fo. Woto baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na wo kacaa kono. Janniŋ m be tambi la, n si daŋ foloo, n si daŋ jaŋ foloo, ɲiŋ ne mu kacaa la introduction ti, n si ali bee kontoŋ foloo. Fo ɲaato. A baraka baake, Lamin Konate, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Kumoo seneyaata, kontondiroo ɲiiɲaata, a sutiyaata, anduŋ a taata right to the point. Bituŋ baadiŋolu, n se duŋ programoo kono, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, m be kacaa dati la miŋ na, wo le mu TRRC ti. TRRC duŋ waati waati, niŋ m be programoo la fo n se domondiŋ maa je. Bari bii n lafita daamiŋ jiibee la wo le mu ke kendeyaa ti miŋ sotota dictatorship kono. Bari i ko niŋ a duuta, wo waatoo le i ka ke kendoolu loŋ. Bari niŋ a be tenkeyaariŋ waatoo i buka ke kendoolu loŋ, i ka jumaa le loŋ, wo le mu daalu be miŋ na diyaamulaalu. I si a je n dammaalu be n sisoolu konkoŋ na. Doolu be a fo la nte le ye jatoo faa, doolu be a fo la nte le ye ɲiŋ ke, doolu be a fo la nte le ye ɲiŋ ke. Bari a be duuriŋ waatoo miŋ na, wo le ye a saabu tubaaboolu ko action speaks louder than words. Anduŋ n na Baa Foodee fanaŋ naata ɲiŋ fo n ye ko keebaaroo ate le fanaŋ fisiyaata foori kenseŋo to. M be a ke la, m be a ke la, i te a ke la. Aniŋ miŋ ye a ke, miŋ ye a ke, wo le fisiyaata miŋ ka a fo m be a ke la. Yoo, niŋ i naata a jiibee misaali fee, jamaa jamaa n ka ɲiŋ ne fo, n ko ntolu, feŋ ne be n bulu, n bota looriŋ miŋ kaŋ. Anduŋ daamante n maŋ muru ŋa loo wo kaŋ koteŋ, puru ŋa n faŋolu nafaa noo, ŋa n faŋolu la tinee domo noo, Lamina, a be koleyaa la baake. Wo le mu feŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye buŋ wo buŋ je a loota, moolu le ye a loo. Bari i ye buŋ wo buŋ fanaŋ je a be looriŋ, a ye fondemaŋo le soto. Yoo, niŋ i ye a moyi bii n ka a fo Gambia, Gambia, Gambia mu sovereign state le ti. Moolu le ye i niyo laa nuŋ ka Gambia ke sovereign state. Anduŋ wo moolu minnu ye a loŋ ko i ye i niyo laa nuŋ ka Gambia bondi tubaaboolu bulu. Bari ŋa a loŋ ne ko Gambia la fansotoo kele maŋ ke. Bari fanaŋ, moolu le sotota minnu ye a loŋ ko doolu ye bisikaleetoolu le taa, doolu taamata niŋ siŋolu le la, ka taa kampeeɲoo la, ka a tandi Gambia diŋolu la ko, ntolu lafita n faŋo soto la le, n maŋ lafi ŋa duŋ ɲiŋ banku doo bulu, anduŋ n maŋ lafi ŋa tu tubaaboolu la maraloo kono. Bari n lafita n faŋo soto la le, komiŋ ko n siiɲoolu ye i faŋo soto ɲaamiŋ, miŋ keta Senegal ti, minnu keta Ghana ti, minnu keta dinkiraa koteŋolu ti. Wo moolu, wo keebaalu minnu ye a loŋ ko n ko i maŋ karaŋ, wolu selita bisikaleetoo kaŋ ne, doolu ye siŋolu taa ka bo Kartong fo Koyena, ka Gambia bondi karannaalu bulu, miŋ mu Gambia la karannaalu ti. Bari waati le sotota Gambia be bo la waatoo miŋ na, n na karannaalu minnu ye a loŋ ko i bi jee, mu looyaa niŋ kuwo bee le ti, i be tubaaboolu maakoyi kaŋ, i be dookuwo ke kaŋ tubaaboolu ye. Wolu ye ɲiŋ idea miŋ soto, bari i dammaalu maŋ kambeŋ noo puru Gambia ye a faŋo soto. Bari itolu minnu ye a loŋ ko i mu karannaalu ti nuŋ kunuŋ, anduŋ itolu le be tendaalu to. Komiŋ independent la waatoo la battles. I ka a je ko bankoo ye duuma la teŋ ka bo Brikama ka jii naŋ, wolu lom di moolu ti minnu ye a loŋ ko i maŋ karaŋ, wolu lom moolu ti minnu ye a loŋ ko i maŋ benefit jamaa soto, wolu lom moolu ti minnu ye a loŋ ko i ka sembe dookuwo ke. Bari n na ɲiŋ karannaalu, wolu ye a tandi le ko Gambia te a faŋo samba noo la niŋ tubaaboolu kambenta. Ko Gambia te a faŋo samba noo la, walla Gambia ŋa a cika ŋa a dii Senegal la, ŋa tara Senegal kono, Senegal ye n samba. Doo naata soto i kono, wo ko hani de, ŋa tu Angleterre bulu, ŋa n faŋo soto, bari m be peresidaŋo miŋ soto la jaŋ, wo be ke la governor le ti, bari ŋa tara Angleterre koto, komiŋ banku doo la, a munta hani saayiŋ jooyaa juloo maŋ. Bari ɲiŋ keebaalu minnu ye a loŋ ko i maŋ karaŋ, itelu loŋ sembe dookuulaalu ti ko hani, ntolu de lafita le Gambia ye a faŋo soto. Anduŋ jikita le, alitolu ko Gambia te a faŋo samba noo la ɲaa wo ɲaa, ntolu sonta le, anduŋ jikita le, laamaaniyaata m be taamaariŋ ko Gambia be a faŋo samba noo la. Bii, alhamdulillahi, Gambia fele, ntelu tubaabu karandiŋolu miŋ naata, n ka n sisoolu konkoŋ, n ko Gambia is a sovereign state. Bari n na wo keebaalu minnu ye a loŋ ko Lamini i tambita, minnu ye keloo ke, m maŋ i celebrate, m maŋ i muta feŋ ti, n ɲinata i la. Compared to Senegal. Misaali fee Senegal, niŋ i naata a jiibee, waatoo miŋ ye a loŋ ko, m be a karaŋ kaŋ buku doo to, waatoo miŋ ye a loŋ ko i be autorail, wo le mu railway ti, trainoo ka bori siloo miŋ na. Waatoo miŋ na i be a tambindi la Thiès la, ka bo Thiès ka taa Ndar. Senegal la hero doo sotota, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Lat Dior Ngoné Latyr Diop. Wo balanta wo otoraayoo la le, a ko wo otoraayoo te tambi la jee, kaatu ko niŋ a tambita, fo tubaaboo le bi naa ka i la bankoo taa anduŋ i maŋ soŋ wo la. A balanta wo kuwo la le, a ye wo kuwo kele, a resista tubaaboolu bulu, fo a siyo tuta wo to. A la wo siyo tu wo to, a la suwo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo i ye Malaw, kabiriŋ i ye otoraayoo dadaa fo ka baŋ, i ye trainoo la siloo dadaa fo ka baŋ. Suwo niŋ a la bee yaayaa, biriŋ i be otoraayoo yele la, ka suwo sawundi wo trainoo la, wo siloo la, wo reeloo ɲiŋ. Suwo balanta le kasaŋo la kaatu ko muŋ ne mu, a maariyo balanta wo siloo la fo a taata yoomal kiyaama. I ye suwo buutee, i ye suwo buutee fo suwo faata. Bari bii ŋa a je le Senegal, hani i na national anthem kono, miŋ ye a loŋ ko, ntolu ka miŋ fo misaali fee, Gambia dookuu waatoo siita le ŋa wuli ŋa dookuwo ke. I ka a je ko itolu taa, i si Lat Dior Ngoné Latyr Diop fo jee, i si Alboury Ndiaye fo jee, i si i la moo baalu fo wo kuwolu to, i ye i sembentuyaa, anduŋ niŋ i taata i la national symbololu jiibee, i ka a je le ko i la wo moo baalu le bi jee. Doo Senegal maŋ fansuŋ kodi soto, Francophone Africa la kodoo CFA, i ka wo le use. Niŋ wo nteŋ nuŋ, to nuŋ i la moo baalu le be tara la i la kodoo bala. Bari wo ɲaa wo ɲaa, i naata muruŋ naŋ ntolu yaa. Ntolu feŋ wo feŋ niŋ ŋa a maa, n ko niŋ ŋa wo keebaalu maa doroŋ, haa, i be a fo la ko, niŋ i ye ɲiŋ doo maa, muŋ na i maŋ ɲiŋ doo maa? Wo keebaalu kono, kiliŋ te wolu kono, miŋ ye a loŋ ko bii, na national monumentolu, walla na bankoo be jikiriŋ minnu la, i ye wo toolu soto, puru ɲiŋ kamma la, n hakiloo si bula noo wo toolu la. Bari n taata le ŋa tubaaboo toolu daamiŋ ka a fee McCarthy Square aniŋ dinkiraa koteŋolu. Bari ite dulaa je la daamiŋ ye a loŋ ko i be a fo la ko ɲiŋ mu monument Sanjali Bojang ne ti, ɲiŋ doo mu monument Famara Wasa Touré le ti, ɲiŋ doo mu monument ɲiŋ ne ti, ɲiŋ doo mu, a keta moo wo moo ti. Yoo, niŋ i naata wolu jiibee, a ye a saabu na kodoo miŋ ye a loŋ ko a bota, wo le mu ntolu la national treasure ti, wo le mu na national identity ti. Niŋ i taata tubaabu duu bankoolu bee jiibee minnu ye a loŋ ko wolu le civilized ntolu ti. I taata banku doolu to minnu ye a loŋ ko wolu le sotoo ke ntolu ti. I ye i la wo moo baalu taa le, i ye i ke kodoolu bala, ɲiŋ kamma la i ka dindiŋolu karandi a la karambuŋo to, puru wolu kana faa, i too kana faa, ɲinoo kana ke i la kuwo la. Hani ye a tara itolu keta saabante furee ti fo ka baŋ. So, ɲiŋ be muŋ tandi, wo le mu ɲiŋ ti ko, ntolu ɲanta loo la miŋ kaŋ, n maŋ loo wo kaŋ. N ka miŋ ŋaaba, n maŋ wo soto noo. Misaali fee bii, n bee ŋa a loŋ ne ko, tooɲaa, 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 coalitiono le, Gambiyankoolu bee naata le together, i ye Yaya Jammeh bondi jee, anduŋ sanji 22, moo buutee, moo faa, moo yeemandoo, naafulu kasaaroo, alifaa dooyaa, sii tooɲee, ŋa wo daŋ. Bari ŋa a loŋ ne a sababoo bota daamiŋ, wo le mu Ibrahima Solo Sandeng ti. Bii, Ibrahima Solo Sandeng too buka fo. Kafu kiliŋ doroŋ ne ka a too fo, wo le mu a bota kafoo miŋ kono. I ye a ke ko a be wo kafoo le keloo la. Bari niŋ ate maŋ ke nuŋ sadaa ti, to nuŋ ɲiŋ kuwo te ke la. Nene niŋ moo doo be kacaa kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a maŋ jari ŋa ate fanaŋ too fo jaŋ. Bari ate fanaŋ mu saabante furee le ti bii, Ala maa neemoo niŋ kafaroo ke la a ye. Wolu ye miŋ tandi n na, wo le mu ɲiŋ ti ko, Solo Sandeng, luŋo miŋ na, lookuŋo miŋ na a be demonstrationo dadaa kaŋ, protest, puru ka finti. Aniŋ moolu miŋ ɲanta finti la, aniŋ moolu minnu ye sitiroo ke, i bee borita, i bee janfata a la, i ye a dammaa tu jee aniŋ moo dantaŋ. Kaatu ko muŋ ne mu, Gambia be wo le kono, n dalita wo siifaalu le la, niŋ ŋa kuu siti, ŋa yiroo muta, ŋa a tu ɲoo bulu, i ka a je ko wo yiroo ye moo kiliŋ kaŋ kati. Bari wo ɲaa wo ɲaa, moolu naata a fo Solo ye janniŋ a be finti la. Wo kee miŋ ye a loŋ ko a be tooɲaa dinkiraa to. A ko Solo ye ko, bari saayiŋ a maŋ koyi, niŋ ite fintita, muŋ ne be ke la? Solo ko a ye ko, niŋ i ye a tara nte la fintoo, wo le mu Gambia la sadaa ti puru i ye i faŋo soto. Walla n be Ala daani la, a kana n sondomoo faliŋ puru ɲiŋ fintoo la. Solo Sandeng fintita, i ye a muta. I ye a muta, UDP la executive ye i laa a nooma, i ye wolu bee muta. Wo kono ŋa musoolu je le, minnu ye a loŋ ko Kalaba Revolution was born out of that. Wo kalama revolution o ɲiŋ, ŋa a je le miŋ bee keta wo to, resilience miŋ keta wo to. Bari bii ŋa Yaya Jammeh bondi, Solo Sandeng too maŋ tara monument kiliŋ bala, anduŋ a ɲanta ke la le, ɲanta le ka a celebrate. Bari niŋ i naata a jiibee Lamin, Doctor Ceesay, Doctor Sheriff Ceesay, a ye kuu ke Gambia fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko a mu ɲontaŋo le ti. A ye moolu minnu ye a loŋ ko Yaya Jammeh wolu le toora ka i barama, barama ɲaa miŋ ye a loŋ ko a bee sotota buuteeroolu to aniŋ konnanteyaa. Doctor Sheriff Ceesay, a ye fatiyaa taa, a ye jooteyaa landi waati la, waatoo miŋ ye a loŋ ko doctor ti jee miŋ be haaɲi la ka wo moolu jaara, anduŋ ate ye wo moolu jaara. Niŋ ye a tara a maŋ naa nuŋ TRRC, wo fanaŋ be faa la wo le ɲaama, n te a kalamuta la. Lamin, Doctor Ceesay ɲolu, i ye a miira muŋ ne ɲanta ke la wolu ye Gambia, n be ɲiŋ temboo miŋ to, aniŋ waatoolu miŋ bi naa? A baraka baake, Pa Modou Bojang, Bojang Sankaranka. I ye kuulu fo jaŋ, wolu mu walaa daa baalu le ti. Janniŋ n be futa la wo to, i be kumoolu miŋ bee yitandi kaŋ moolu la, i be example miŋ yitandi kaŋ moolu la, wo bee mu muŋ ne ti, banku diiyaa la, wo ka a fo ne nationalism. Wo le mu i lafi i la bankoo la. Anduŋ muŋ ne ye a tinna a jarita i la bankoo ye jari kuwo bee la. I ka wo le yitandi moolu la jaŋ. I ka domandiŋ miŋ fo moolu la independent la waatoo la, wo bee mu la ɲiŋ ne ko, i ko Gambia, ŋa Gambia miŋ soto, ntolu ŋa miŋ soto, ntolu maŋ wuluu bankoo. Anduŋ Pa Modou, a kummaayaata baake le, komi ŋa a fo ɲaamiŋ na diyaamoo kono. I la bankoo ye miŋ ke, it's in abundance. Ite ɲanta miŋ fanaŋ ke la i la bankoo ye, wo le mu ite la values ɲolu ti. Na values ɲolu, wo le mu ntolu ti, na aadoolu niŋ na miiraloolu niŋ na idealu, ŋa miŋ safee na kitaabu, na bankoo la constitution to, puru a ye na bankoo ke sovereign bankoo ti. Puru Gambia ye ke Gambia ti, wo la values ɲolu miŋ, wo le mu na miiraloolu ti, na aadoolu niŋ na kuwo bee, hani n be domoroolu miŋ domo la, wolu bee mu na values ɲolu ti. Muŋ ne ka wo value betandi ka bambandi? Wo le ɲiŋ ti ko ŋa price tag miŋ dii a la, ŋa wo le landi wolu kaŋ. So wolu la ɲiiɲaa, wolu le taroo, wolu le tara m bulu, a ye ka tara kodori m bulu. Moo kana tara m bulu, ŋa ɲaa la, wo le mu banku diiyaa ti. I be wo ke noo la ɲaamiŋ, ka a ɲiiɲandi ka a londi, wallahi, m bee ɲanta ka ɲoo faa baa diiyaa, ka ɲoo faa diiyaa wo la. Niŋ ite ye kiliŋ ke, doo ye kiliŋ ke, doo fanaŋ ye doo ke, m bee ŋa a ke n taa ti. Sovereignty, niŋ i ye a moyi sovereignty, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ye tara ali faŋ bulu, ali la independent tara ali faŋ bulu, ali la miiraloo tara ali faŋ bulu, ali kana ke moo ye joŋ ti. Banku la kaŋ kana tara ali la bankoo kaŋ. Ali la bankoo diŋolu, wolu le fanaŋ ka i la sovereignty yitandi, ka bankoo ɲiiɲandi, ka bankoo londi. Wolu la miiraloo, wo le kummaata, wo le ye a tinna a kummaata baake kuu wo kuu niŋ a be ke la bankoo kaŋ, a ye ke bankoo diŋolu la miiraloo ti, a ye ke bankoo diŋolu la soŋo ti, i ye tara, i faŋ ye, a ye ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko, itelu le be a bo la itelu le buloo kono. I ka a fo ne people's will. Sovereign, i ka a fo le popular sovereignty. Popular sovereignty ka bo naŋ moolu le bulu, wo power ɲiŋ ka bo naŋ moolu le bulu. Wo power ɲiŋ, bankoo la feŋ, bankoo la power bee, feŋ wo feŋ niŋ a tara ko na ɲaatonkoolu be a exercise kaŋ, i ye wo bondi ntolu le buloo kono. Ntolu power bee ka bo naŋ ntolu le buloo kono. Woto ntolu la ka loo ka bankoo ke bankoo ti, a kummaata baake. Ɲiŋ TRRC miŋ keta, miŋ be ɲiŋ jiibee kaŋ teŋ, Pa Modou. Ɲiŋ naata le waatoo le ka a je ko tilimbaliyaa le keta bankoo kaŋ, tajiranteyaa le keta bankoo kaŋ, nakaroo le keta bankoo kaŋ, koleyaa siifaa bee le keta bankoo kaŋ. Wo koleyaa bii, Doctor Ceesay la appearance ɲiŋ waati ŋ, a ye wo le magnify, a ye wo le yitandi moolu ye. Moo kono meŋ, niŋ a tara ko a be dooyaariŋ, ntolu miŋ ye a loŋ ko m maŋ a je kunke, Doctor Ceesay ye a bee lankenemandi, a ye a lankenemandi moolu ye kenebaa to. A ye a lankenemandi moolu ye ɲaadii le, tumoo miŋ na TRRC loota i ko, moolu le baramata, moolu le yeloo bonta, moolu le faata. I ye tinkoleyaa miŋ bee landi moolu kunna, wo keta jumalu le ko Gambia diŋolu le kaŋ. Wo Gambia diŋolu, wo fanaŋ wo keta ɲaadii le because of abuse of office, abuse of power, the abuse of trust. Ŋa minnu tambindi ɲaato. Tumoo miŋ na wolu naata, i ko i naata, they were soldiers with difference. I ye moolu la bankoo taa. Ŋa n na kuwo bee dii i la, ŋa i welcome. Bari ŋa miŋ dii i la kuwo to, itelu be miŋ fo kaŋ moolu ye, yaara faŋ feŋ ne te i bulu, a bee mu wuliyaa kenseŋ ne ti. I laahidoo miŋ dii moolu la, i ye a bee tiɲaa. Wo tiɲaaroo, wo laahidi tiɲaa, wo naata mantooroo miŋ laa ntolu kaŋ kabiriŋ the beginning. Moolu soto bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko i ye kee kendeyaa ke, i ye diŋ kendeyaa ke, i ye musu kendeyaa ke. Doctor Ceesay mu wo ɲoŋ le ti miŋ ye a loŋ ko a ye wo mankutoo yitandi moolu la. Tumoo miŋ na baramoolu miŋ ye a loŋ ko serious injuries, i bi naa wo baramoo jamaa le moyi la ɲiŋ TRRC. Ŋa a moyi le from Doctor Ceesay la account ko moo bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye naa loo ka a yitandi moolu le ko a keeyaa ɲiŋ, i ye ka dimbaa taa ka a duŋ a la ka a jani. Allahu akbar. Allahu akbar. A ye wo miŋ bee yitandi moolu la teŋ, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a domandiŋ moyi le, so far, kabiriŋ TRRC start aniŋ saayiŋ teema. Tumoo miŋ na moolu naata i ko moolu ye ko, i ye n keeyaa muta le, i ye a fadi beroo la, i ye n keeyaa muta le, i ye n puka, awuzu billahi, n te a bee fo noo la, Pa Modou, diyaamoo koleyaata. Ndeysaan. So, ɲinnu, yaara faŋ ɲinnu, ɲinnu buka treatment o soto n faŋ la lopitaani baa to, comme i la kumoo kono, i ye a yitandi moolu la ɲaameŋ. N na lopitaani baa, n faŋ, n ka a fo miŋ ye ko the symbol of our, comme n na sovereignty, comme bankoo diŋ le maŋ toora, lopitaanoo miŋ ye a loŋ ko a be tara n na state institution, ŋa naa ŋa ɲolu samba jee ŋa i jaara. Pa Modou, wo doo maŋ ke. Bituŋ ŋa i je muŋ ne ke la, bankoo diŋ le mu de, ŋa i je le ko because of political reasons, ŋa i je ko as enemies. Doctor Ceesay, no, naata le, a ye, he filled that vacuum. A ye a je le ko, a ko these people are Gambians first before any politics. A ko ɲinnu mu Gambia diŋolu le ti foloo, janniŋ n ka kuu doo mira. Aduŋ a ye miŋ fanaŋ yitandi n na a la mankutoo to, wo le ɲiŋ ti ko, doctoroo ɲanta maa la ɲaameŋ, a la profession o ɲanta a yitandi la in par excellence. Ka a la personal, ka i la dignity ka a respect, aniŋ i la confidentiality ka a respect. Wo le ye a tinna kuu doo bi jee, a ka taa fo le kene baa to, a ko fo a si wo doolu dii tumoo miŋ na. Bari yaa ɲiŋ mu kuu le miŋ ye a loŋ ko fo a si fo le. Tumoo miŋ na, ɲiŋ mu kuu le miŋ ye a loŋ ko, I'm sure damina bi naa, a si a loŋ ne ko janniŋ a be ɲiŋ kuu doolu fo la, fo a niŋ a la personal doolu bi jee, fo a si contact ka a fo ko ɲiŋ ne be keriŋ. Bari, Pa Modou, a kunmaayaata baake le, Doctor Ceesay be miŋ ke kaŋ bii, ŋa a bee jiibee in all totality, a ye muŋ ne represent? A ye muŋ ne represent, wo le mu ŋa Gambia miŋ loŋ kunuŋ. Ŋa Gambia miŋ loŋ kunuŋ, n ka loo ɲoo ye. Gambia, the one that was very collective, that was very, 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 ka a je ko ntolu bee si ke noo ɲaadii le, ŋa a je le ko ntolu bee ka, we can rally around something. Wo le mu n na Gambia diyaa. Ka ɲoo maakoyi, ka ke ɲoo ke kiliŋ ti, wo banku diyaa ɲiŋ, there are a lot of things miŋ ye a loŋ ko a ka wo lankenemandi, muŋ ne ka wo lankenemandi? N na belief in ourselves, n na national identity, wo ke le mu le, wo le mu ɲiŋ symbols ɲolu ti, state authority, kaniŋ national flag olu, n na national anthem, wolu bee mu kuu le miŋ ye a loŋ ko, ka moolu remind ne ko, m bee ɲiŋ should rally around. These are things miŋ ye a loŋ ko, they should rally, m bee ɲanta ka kafu ɲoo ma, ka wolu londi. Bari ka a je fanaŋ ko, i kana soŋ koteke i ɲaa la, Gambia diŋo be toora la. Sako i be tilinbaliyaa ke kaŋ i ɲaa la, i maŋ a fo i ye moo kiloo taa i ye a maarii buŋ de. Bari i ye a yitandi a la ko, i ye a buuɲaa, ka a je ko a la rantoo be ke, a be violate ke i ɲaa la. Ite fanaŋ ɲanta kuu le ke la miŋ ye a loŋ ko, i ɲanta a fo la le, i ɲanta a condemn la le, i sondomoo to, i ye a komi kunuŋ i ye a fo ɲaameŋ. I ye a kuwo diyaamu, i ye a kuwo koŋ i sondomoo to. Bari, muŋ ne naata nte disappoint baake, Pa Modou Bojang? Haade. Ɲiŋ bee be keriŋ, niŋ i ye a jiibee ko miŋ narrate all these stories, maybe, i be narrate kaŋ. N naata n ka moolu doolu je, i ka comment ɲaamiŋ, i ka wolu moolu la alihaaloo ke ɲaamiŋ, i ka wolu moolu la alihaaloo je ɲaamiŋ, i ka wolu moolu je ɲaadii hani kabi miŋ to, i ye a je miŋ tu wolu bulu, wolu be kudariŋ i bulu. Niŋ n ko i ye a je muŋ ne tu i bulu, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ konnanteyaa ɲiŋ a ye miŋ tu jaŋ. M buka ɲoo je noo ko, ntolu maa ka, bari n ka siikoo le jiibee jee, n ka muŋ ne je jee, n ka kuu jamaa le miŋ ye a loŋ ko i ye a je a be a tu m bulu jaŋ. M buka ɲoo je noo ko Gambia diŋolu. Hani m be bii tiloo miŋ to m buka ɲoo je noo ko Gambia diŋolu. Wolu miŋ ye a loŋ ko i ye wo keloo ke, i ye a je m na mankutoo siifaa bee ke la wo bankoo kaŋ. I ko i maŋ lafi a la bankoo kaŋ, because muŋ ne keta, a be n na bankoolu tiɲaa kaŋ, a be n na bankoolu divide kaŋ, a be n na bankoolu bonondi kaŋ, Gambia diŋolu maŋ kayiroo soto a bulu, i be wo le kele kaŋ. Bari kana moolu je hani m be bii tiloo miŋ to. Wo moolu miŋ ye wo ke, i ka jutu i la, i ka i dooyaa, i ka ɲaŋo i la, i be kumoo bee fo la i ma. Fo i ka lafi, fo i ka i tuumi. Tumoo miŋ na ntolu bee ɲanta ɲaatiliŋ na Yaya Jammeh la bii, komi Ghana ɲinnu be a try kaŋ ɲaamiŋ, because Ghanankoolu bii, i ye Dawda ɲininkaa, i bee be kamfara Yaya Jammeh koŋ. I bee be a try kaŋ puru ka Yaya Jammeh, a ye taa justice, he serve justice, a ye naa, he's brought back to Ghana, a ye naa i ye a try. I bee be wo hamberiŋ. Saayiŋ ntolu duŋ, muŋ ne ye a tinna ntolu Gambia diŋolu bii, ntolu bee ɲanta miŋ jiibee la ɲiŋ to, Yaya Jammeh mankutoo, Yaya Jammeh kuwo miŋ ke ntolu la, m bee ŋa a kata, ŋa a try by all means, miŋ ye miŋ violate, Ŋa i respect, ŋa i buuɲaa. Ŋa time-o dii i la to grieve. Because still niŋ a be grieve kaŋ ne. But until constantly you are reminding them that they are nothing. Pa Modou, that's very sad. Politikoo, kuu doo bi jee ŋa politikoo bondi kuwo bee kono. Hani party politics, every party ŋa meŋ believe wo le ɲiŋ ti ko, i bee lafita Gambia diŋolu la sooloo la, aduŋ no party official, no party supporter wants to see Gambians violated. Because tumoo miŋ na ali ka naa loo, ali ko, ali niŋ ali naata ali be bankoo, ali be bankoo mara, ali be justice le taamandi kaŋ, ali be rule of law le taamandi la, ali be bankoo la, you know, ɲiŋ tilimbaliyaa siifaa le be bo la bankoo kaŋ. So why alitolu moolu miŋ ye wo ke moolu la, Gambia diŋolu la, ali ka wo glorify? Wallahi, wallahi, wallahi. Doctor Ceesay la, Doctor Ceesay miŋ je dane wo le ɲiŋ ti ko, ɲiŋ TRRC, m be naa miŋ bee jiibee kaŋ, aduŋ m be miŋ jiibee kaŋ right now, aniŋ m be naa miŋ je la, m be moolu la, we will see horrendous accounts of injuries. Miŋ ye a loŋ ko, tiɲaaroolu, baramoolu miŋ ye a loŋ ko, moolu ye a ke moolu la, i maŋ indiscriminately. Doctor Ceesay la diyaamoo kono a ko, i buka a loŋ fo musu konomaa le mu ɲiŋ ti, fo dindiŋ ne mu ɲiŋ ti, fo keebaa le mu ɲiŋ ti baŋ. Itelu keŋ, i si i maarii, i si i tiɲaa dawdandiŋ, i si i baloo dimindi dawdandiŋ. I buka jiibee fo ɲiŋ dulaa to niŋ i maa, fo a be mantooroo la, fo a te mara, fo a te mantooroo la. Wo delu la période kono, moo jamaa le faata wo kono, hani be bii tuloo miŋ daŋ moolu moo maŋ i je, maŋ i fureewolu je. Because diyaamoo kono, i ye a fo ko, ɲiŋ Denton Bridge la incident to, kabiriŋ i samba doo, i samba doolu samba Banjul, i ko musu doo faata jee. Wo musoo faatoo ɲiŋ, hani be bii tuloo miŋ to, nte maŋ a loŋ wo musoo muŋ ne keta wo la. Because na, a si ke noo a ye a too fo le. Bari i ka a fo ko musoo faata wo dulaa to, fo ɲiŋ siifaa, at this, no, Pa Modou, kuu baa le keta Gambia. Kuu baa le keta Gambia, kuu baa le keta Gambia. Lamin, okay. Lamin, m be kuntu jee, m be kuntu jee, niŋ i naata a jiibee fanaŋ, komiŋ kuu doo fanaŋ bi jee, 1994, kabiriŋ Yaya Jammeh naata, ate fanaŋ ye Commission of Inquiries le londi, commission miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Ali Gali Commission. Yoo, ɲiŋ commission wo, m maŋ a la reportoo je. Bari miŋ naata ke wo le mu ɲiŋ ti ko, a ye moolu la kordaalu table le, kordaalu minnu ye a loŋ ko, ɲiŋ temboo to, a ye doolu waafi, a ye doolu dii a baadiŋolu la, a ye moo doo, a ye foreigner so kordaa doolu la. Kordaa doolu bi jee hani bii, wolu maariilu be siiriŋ Gambia, i be wo kordaalu jiibee kaŋ, bari i maŋ haaɲi ka duŋ jee, kaatu ko moo faŋ maŋ a loŋ jumaa le ka wolu waasoolu kaniŋ. Lamin, i la miiroo to, TRRC, i ye a miira i la kuwo be futa la wo fanaŋ to le ka a je ko, ka wo kordaa taalu. Bayiri ko crime-olu minnu ke, human right violation-olu minnu ye a loŋ ko i keta 1994 up to 2016. Anduŋ ɲiŋ kordaa taalu niŋ moolu la feŋolu taa, i la soto feŋolu, i bee keta wo 1994 le, ka taa to 2016. So, i ye a miira misaali fee TRRC, ite wo dulaa le fanaŋ jiibee la, bari niŋ i ye Doctor Ceesay la closing remark jiibee, a ye ɲiŋ fo ko, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ tilimbaliyaa le ke, a maŋ daŋ tilimbaliyaa dammaa la. Bari i ye moolu la soto feŋolu table le tajiranteeyaa to. I ye a miira TRRC te tariyaa la ka wolu fanaŋ jiibee, because m buka wolu moyi ɲininkaroolu kono. I ye a miira i te tariyaa la i ye wolu fanaŋ jiibee ka a je ko, niŋ ɲinnu de, i ye i la feŋolu taa niŋ luwantaŋyaa le la, puru i ye wo maariilu la feŋolu seyindi i la. Tuma la miŋ na ŋa a je ko Janneh Commission wolu ye waafiroo doolu ke Yaya Jammeh la feŋolu la. Bari TRRC fanaŋ si jiibeeroo ke le, ɲinnu minnu ye a loŋ ko sanji 22, i ye i la soto feŋolu table, Jammeh maŋ commission report fotandi moo la, a ɲapita i kaŋ ne doroŋ ka i la feŋolu taa. I ye a miira saayiŋ wolu te ke la baŋ puru wo feŋolu ye see wo la, komiŋ Doctor Ceesay faŋo la kumboo, aniŋ a la woosiidaa keta miŋ ti. Kaatu i maŋ ate la feŋ taa. Ɲiŋ ne ye a saabu n ko doctor mu ɲontaŋo le. Niŋ i ye a tara nuŋ i ye a la feŋo le taa, to nuŋ jawolu ko, i ye a la feŋolu miŋ taa, a lafita i ye wo le seyindi a la. Bari i maŋ ate la feŋ taa, i ye moolu le la feŋo taa, minnu ye a loŋ ko i mu Gambiyanoo ti. Wo Gambiyanoolu ye minnu la feŋolu taa, i ye i toora, i ye i humiliate, i ye i torture, because torture maŋ ke busaroo dammaa ti. But sometimes psychological torture, i ye i fintindi, i la dimbaalu bee be looriŋ, i la musoolu bee be looriŋ, i diŋolu bee be looriŋ, saatee bee be looriŋ, i ye soto feŋo ye a table, doolu faŋo bi jee, fo i ka i la duŋ feŋolu faŋo waafi. Lamin, i ye a miira, right now, wo maŋ long overdue, especially coalition la 3 years o fele a be collapse kaŋ? Pa Modou, wo kummaayaata baake le. Kaatu niŋ i ye a moyi, m be ɲaaje ɲiŋ kuwo bee be ke la, because komi human right abuse lom, human right atrocities ɲoolu lom. Aniŋ wo human right atrocity, wo le mu tajirenteyaa miŋ ye a loŋ ko a keta bankoo kaŋ, Yaya Jammeh la, a niŋ a la moolu ye miŋ laa Gambia diŋolu kaŋ. Wo kenoota muŋ ne la, wo kenoota ɲaadii le, n na soto feŋolu ye m bala a la le, ye m baloo dimindi, ye n harass, ye kuwo bee ke moolu kaŋ, dimiŋ niŋ a siifaa bee ye a landi moolu kaŋ. So, niŋ i ye a je baake, wolu bee si surface noo le, wolu bee si tara noo ɲiŋ kuwo kono le. Kaatu niŋ i ye a je baake, n na TRRC fanaŋ ye mandate le soto. Wo mandate ɲiŋ, i ko all the human rights atrocities, miŋ ye a loŋ ko a keta kabiriŋ 1994, ŋa a miira fo until change keta waatoo miŋ na. Ŋa a miira wo le mu i la mandate, i la the time span ɲiŋ i be miŋ kisikisi kaŋ, i be miŋ jiibee kaŋ. Bari wo kono kuu baa le keta koto. Of course, ŋa Janneh Commission je le, Janneh Commission ye mandate miŋ dii, wo le ko financial dealing, Yaya Jammeh la financial dealing. A ye n na bankoo la kodoo suuɲaa ɲaameŋ. So, niŋ i naata ɲiŋ TRRC jiibee baŋ, i la composition ɲiŋ is very diverse. Wo le ye a tinna, lawyer bi jee le, economist ɲolu bi jee le, n na bankoo la community leaders bi jee le, almaamoolu bi jee le. So, nte ka miŋ je komi mennu ka tara siiriŋ wulaa to, wolu dammaa maŋ ke TRRC. Behind closed doors, dookuulaalu le be i bulu miŋ ye a loŋ ko they are looking into so many things, i be kuu jamaa le investigate kaŋ. So, mennu ɲanta ka naa ka testify, wolu le be wo testify kaŋ. Because ŋa doo moyi nuŋ komantu nuŋ, musu doo le mu, tumoo miŋ na CFO Yaya Jaaju sii, a ye wolu la, kabiriŋ wolu keemaa ɲiŋ a be maraloo kono tumoo miŋ na. A naata, a ye i kunaamu ɲaamiŋ, hani i la soto feŋolu to, i la dulaalu to, i la bitikoolu to, i la dulaalu to, ŋa a je le ko wolu nakari baa le keta wo to. Nakari baa le keta. A be funtita wo diyaamoolu le kono, a be funtita wo testimonies ɲolu le kono. So, TRRC ye wo bee loŋ ne, ye a bee record le. So, Doctor Ceesay fanaŋ ye miŋ fo, wo le ɲiŋ ti ko, n ɲanta a la kumoo lamoyi la baake ali hakkiloo la. Aduŋ, I was very happy, n kontaanita baake Ensa Faal ye a jaabi ɲaameŋ. Ko, tooɲaa, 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 ɲiŋ TRRC ɲiŋ, i ɲanta semboo dii la a la ɲaa be ɲaama. Because Gambiankoolu bii, this TRRC can make Gambia the best it can be. Niŋ i ye a tara ko, i ye muscles fanaŋ soto, i la recommendation, a ye ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta ka respect, and we hold our public officials accountable. Ka a je ko whatever recommendation, i ye feŋ feŋ fo, TRRC ye feŋ feŋ banke ko ɲiŋ ne ɲanta ka ke, i la kisikisiroo ye ɲiŋ ne dii la. M bee ɲanta n na politicianolu ɲanta i toŋo dete la le, ŋa a fo i ye ko by force, ali ɲiŋ recommend, ali ɲiŋ recommend soto, ali implement. Because ɲiŋ ne be Gambia ke la Gambia ti. Because ɲiŋ kisikisiroo miŋ bee keta, ali te moolu la time-o waste la kensenke, moo komi Doctor Ceesay ɲolu, komi n si Faal fo, moolu ye i la dookuwolu bula, i naa ka testify, kuwo bee ke i naa testify. Fo wo koolaa i naa ke fuufulee kensenti, wo koolaa i naa ke time waste ti. Pa Modou, Gambianolu, no Gambian wants that. Aduŋ Doctor Ceesay wo le naŋ ko, nte ŋa a fo n na comment ko, he has spoken for me. A buta, a dunta n ŋaniyolu kono, a dunta n jusolu kono, a ye miŋ bi jee a ye wo le fo nte. Aduŋ n jikita ko, a diyaamuta Gambia diŋ jamaa le. So, ɲiŋ dulaalu miŋ ye a loŋ ko, i ye moolu nakara la, n na soto feŋolu to, n na landsolu to, wo le ŋa a moyi ko land commission fanaŋ be loo la nuŋ. But in the absence of all that, but TRRC can do a lot, a lot more. Ka a je ko, i ye moolu nakari ɲaa wo ɲaama, i ye a document, and i ye kuu ke noo jee, i ye kuu fo jee, in the reparation process, miŋ ɲanta ka compensate, i ye compensate. Aduŋ niŋ i ko moo wo moo ye compensate, the state has every obligation. Ka a je ko a ɲanta la, a la ɲantoo le mu, ate niŋ bankoo diŋo teemoo, ka a je ko those reparations are fulfilled. Bari n na politikoo bi naa kaŋ ɲaamiŋ, Pa Modou, ndeysaan, a ye a tinandi ko Gambia diŋyaa mankutoolu, Gambia diŋyaa la values, m be wolu bee compromise kaŋ ne. Because i ka ɲiŋ miŋ fo i la diyaamoo kono, waati wo waati ko, never again, never again, never again. Bari, never again, niŋ i ye a jiibee baake, aduŋ doolu bi jee hani kabi i be a compromise kaŋ ne, a maŋ tara futa i kuŋ kono de, a maŋ duŋ i kuŋ kono hani kabi. Because n ɲaa ka kuwo doolu je, wolu maŋ tara, wolu maŋ karaŋ, aduŋ i maŋ lafi ka karaŋ, and they are not interested in what is happening today. Because niŋ i ka a jiibee, niŋ TRRC jiibee, wallahi i be kuwo doolu ke kaŋ bii bankoo kaŋ, i te wolu doolu ke la. So, ɲiŋ ne mu kuwolu miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le, TRRC is one that should look into all this. Niŋ a tara ko a be i la mandate kono. Bari i ye a loŋ ko kuu fanaŋ mu mandate le ti. Niŋ a te i la mandate fanaŋ kono, i te a ke noo la. Ok. Lamin, saayiŋ ŋa switch, ŋa taa baadaa la jiibee. Niŋ i naata jiibee, komi ŋa programoo dateŋ miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko waati le sotota Gambia, waatoo miŋ ye a loŋ ko moo bee ka caaloo saŋ noo le, moo buka tara bankoo kaŋ miŋ buka caaloo saŋ. Niŋ i taata Gunjur baadaa la faŋo, wayoo se caaloo doolu faŋo fayi naŋ tintoo to. Ite fanaŋ ye wo tomboŋ, i ye a ke i la paɲee kono. Yoo, marisee to duŋ, feŋo bee daa koleyaata, i be a fo la le ko n maŋ ɲeekoyoo saŋ noo. Bari caaloo ko n maŋ wo saŋ noo, wo buka ke noo. Yoo, tuma la miŋ na 22 years o bee tambita. N ka miŋ moyi Yaya Jammeh la waatoolu bee la, wo le mu ɲiŋ ti ko, nte soŋ na moo ye n na development o tiiɲaa, ɲiŋ bankoo ŋa a dookuu ɲaamiŋ, ŋa n niyo le laa ɲiŋ bankoo to. Gambia first, nte soŋ na moo kuruŋolu, moo jawolu, ɲiŋ ne keta Yaya Jammeh la rhetoric ti for the past 22 years. Yaya Jammeh naata bo jee, n naata a je ko yaara faŋ, a ka miŋ bee fo n na development, n na development, wolu mu personal development olu ti, komi ate kuŋ kiliŋ na, a niŋ a la little inner circle. Feŋolu miŋ be i bulu ka wolu protect. Bari biriŋ Yaya Jammeh ye a koo dii, development o le ŋa miŋ je, miŋ ye a loŋ ko a reflecta bankoo moolu la soto buloo to. Yoo, niŋ n naata Yaya Jammeh bondi jee, ŋa Barrow naati naŋ. Barrow fanaŋ ye a daa see wo kuu kiliŋo le kaŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko Yaya Jammeh ko n na development, Barrow ko n na agenda. Nte soŋ na moo ye n na ɲiŋ agenda tiiɲaa. Moo wo moo i ko i be ɲiŋ agenda tiiɲaa la, n be i jindi la n na boosoo kono le. Bari nte jii la sanji 3, ŋa sanji 5, kaatu ŋa development o miŋ baŋ, hani bii m maŋ a labaŋ foloo. Yoo, bari niŋ i naata a jiibee bii, Minister of Finance, miŋ keta Mambury Njie ti. Mambury Njie ye a tandi n na le a la diyaamoo a ye miŋ ke noo, ko Gambia de economy ɲiŋ lafaata le from 4% to 6%. Even biriŋ ŋa expertolu ɲininkaa minnu ye a loŋ ko i ka siifaroolu bondi noo ɲoo to in economics, i ye a tandi n ko tooɲaa loŋ. Niŋ i bota 4%, i taata 6%, wo mu lafaa le ti. But that 6%, wo be ko le ko doroŋ koo jii la ɲiiɲaa. Because muŋ ne mu, a maŋ reflect marsélu kono, a maŋ reflect moolu soto buloo kono. Hani bii, miŋ keta bankoo fondinkeelu la dookuu kuwo ti, mansakundaa buka moo taa dookuu la, anduŋ fondinkee miŋ be siiriŋ a maŋ dookuwo soto Gambia, wo be lafaa kaŋ ne, because saŋ wo saŋ fondinkeelu le ka karambuŋo bula i ka jii, anduŋ niŋ i jiita i bee ka lafi muŋ ne la, wo le mu i lafita dookuwo la, bayiri moo ka kara wo le kamma. Gambia duŋ buka dookuwo dii noo. Yoo, niŋ i naata a jiibee inflation, wo le mu ɲiŋ ti ko feŋolu daa. Gambia lookuŋ wo lookuŋ, feŋolu daa ka lafaa le. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ i naata a jiibee misaali fee, simentoo, tili fula wo tili fula i si a fo i ye simentoo mankita le. Niŋ tili sabanjaŋo ye a naati naŋ, i ye dalasi 50 lafaa a kaŋ, walla i ye 25 lafaa a kaŋ. So ɲiŋ bee mu muŋ ne ti, moolu la soto buloo maŋ lafaa. I naata a fo fanaŋ ko ŋa 50%, wo le mu moo wo moo i ka 100 soto i la dookuu dulaa to, n be 50 le laa la jee. So niŋ i naata a jiibee, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye santonkoolu le favour, a keta ko conservativeolu be ɲaamiŋ. Ka fuwaaroo, ka fankamaalu taa ka i fankandi, aniŋ ka fuwaaroolu lafaa fuwaariyaa la. Niŋ i naata a jiibee, moo miŋ ye a loŋ ko a ka dalasi 1100 ne soto joo la, 1100. I ye 50% dii wo la. A munta i ye 550 le laa wo la joo kaŋ. Tooɲaa beteyaata le, lafaa maŋ kuyaa batayi. Bari ite miŋ ye a loŋ ko misaali fee, i ka 1000 soto. So jelu le lafaata ite la joo kaŋ? Wo le mu ite la joo miŋ lafaata wo kaŋ, wo siyaata ɲiŋ doŋ, miŋ lafaata ɲiŋ doŋ taa ka muumee bee. Ite la lankaŋo siyaata wo taa ti siiɲaa 50. So i ka a je ko kenoo miŋ be joolu teema, a warata baake. Anduŋ hani bii, n ko bankoo feŋ te jee, toosi te jee. Yoo, niŋ ŋa wo bee fo, Gambia ɲanta saɲoo wulindi la muŋ ne la, wo le mu n na soto feŋolu ti, sako miŋ keta n na mineral and natural resources. Mineral and natural resources bii, Gambia maŋ tara a faŋ nafaa kaŋ a la. Gambia diŋolu maŋ tara i faŋ nafaa kaŋ a la. Anduŋ nafaa kuwo miŋ ka duŋ jee, a buka finti Gambia diŋolu bala. Bari niŋ i naata a jiibee misaali fee foloo foloo, ŋa a je le ko keɲoolu miŋ faŋo be ntolu yaa, Gambia diŋolu maŋ mara keɲe biyo la. Misaali fee, niŋ i taata nte la community to Brikama, niŋ nte lafita keɲoo la bii, n be a saŋ na motobaatiyolu le bulu. Bari motobaatiyolu, wolu ka a saŋ jumaalu le bulu? Wolu ka a saŋ Chineseolu le bulu, minnu ye a loŋ ko i bota naŋ China. Nte se karaŋ ɲaa wo ɲaa, ŋa Chinese o moyi ɲaa wo ɲaa, ŋa mee China ɲaa wo ɲaa, n te semboo soto la puru ka China la keɲoo waafi. Bari Chineseolu si naa niŋ i la kodoo, i naa i ye n na keɲoo waafi. N dammaalu ka a fo ɲoo ye ko, ɲiŋ Chineseolu mu millionaireolu le ti. Wo de bita jee. N naata fanaŋ ŋa a je ko wo Chineseolu la interest kaŋ n na dandaŋo, ntolu ɲanta n faŋ munafa la miŋ na, miŋ mu n na sooma security ti, n na saama tankoo, Chineseolu fele ye n na dandaŋo bee taa, i ye a bee duŋ bulu ɲoo kono, moo buka haaɲi ka diyaamu. Siiɲaa jamaa a keta newspaper bala le ko, Factory fele a be looriŋ forestoo kono. A be n na yiroolu faa kaŋ. Yiroolu minnu ye a loŋ ko wolu le mu ntolu la diamond ti, because Gambia maŋ diamond soto. Bari what we have, wo lemu black diamond ti, wo lemu n na yiroolu ti. Bari yiroolu banta faa la fo labaŋo la, n ka taa Casamance, ka wolu la yiroolu taa ka i kuntu, ka i samba naŋ Gambia. Bari ɲiŋ temboo to, Chinese factory le bi jee le, i be n na yiroo tiɲaa la, i be n na dandaŋolu tiɲaa la, kaatu ko i ka kodoo dii dantaŋ na, kuu maŋ bo jee, hani a tara saatee moolu, tundoo moolu, moo bee be kumboo la. Yoo, niŋ ŋa wo fo, ŋa taa n na baa kono. N na baa kono ŋa a dati miŋ na, wo lemu ɲiŋ ti ko caaloo, moo bee le ka wo saŋ noo. Bari bii, niŋ i taata marisee to, caali muru kiliŋ i ko i ye ko dalasi 25. Ite la sotoo tiloo maŋ tambi dalasi 15 la. Anduŋ musu fula be i bulu, diŋolu be i bulu, i ɲanta taa la karambuŋolu to le, niŋ i saasaata lopitaanoo to boori te jee. Bari bii, n faŋo bee le ye wo current standard. Minista miŋ ye a loŋ ko wo le marata jaata kendeyaa la, a ko lopitaanoolu to, booroo te jee, anduŋ a be feeroo bee ke la le ka a jiibee, muŋ ne ye a saabu booroo maŋ tara lopitaanoolu. Anduŋ nene ŋa wo fo jaŋ ne, bayiri niŋ i naata a jiibee, mansakundaa be n bulu miŋ ye a loŋ ko itolu mu defendersolu le ti, but they are not progressive government. Wo lemu ɲiŋ ti ko i ka tara le waati wo waati, niŋ kuu fintita, i ye loo i ye a fo hani ɲiŋ maŋ ke. Bari Lamin, n sodomondiŋ, ŋa ɲiŋ jiibee, ɲiŋ be n sodomondiŋ, ŋa ɲiŋ jiibee, doolu be n call kaŋ, n lafita a clarify la le. But unfortunately, a fele n na network o fanaŋ maŋ beteyaa saayiŋ. M batu because n lafita clarification o le ke la jaŋ, n sodomondiŋ doroŋ. Tumandoo bi jee a be, m be a dundi noo la le. Ok, ŋa continue, nte be ate call la le, i si a je ko n si ate dundi puru a ye kuwo doolu clarify n ye. Bari komi n ka miŋ fo doroŋ, niŋ i dunta n na baalu kono, misaali fee n na baajiyo kono, kuluŋolu bi jee, tili wo tili i ka kuluŋolu le register. Ɲiŋ kuluŋolu ka register ɲaamiŋ, moo maŋ a loŋ, jala siifaalu miŋ be i bulu, i buka a loŋ. Bari ŋa kibaaroo miŋ soto, wo lemu ɲiŋ ti ko, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be wo fannaa la, wolu ka miŋ ke doroŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko kuluŋo register, bari i te a loŋ na ɲiŋ kuluŋo mu kuluŋ siifaa ɲaadii le ti, jala siifaa ɲaadii le be a bulu. Bari hani wo faŋ niŋ i naata i ye wo kuluŋolu muta, i ye kuluŋolu muta, kuluŋolu ɲanta taa la kiitiyolu la, kiitiyo miŋ ye a loŋ ko i si kuluŋolu alamaa noo le, kodoo joo kodoo ye taa Gambia mansakundaa. Bari i ka a je ko, ok, n sodomondiŋ. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Yoo, Honorable Dabo. Naam. Yoo, nte loŋ Pa Modou Bojang, miŋ be keeriŋ. Muŋ ne duŋ be keeriŋ? Ɲininkaaroo le be keeriŋ de, bii. Awa. Bisimila. Ŋa ripootoo le soto naŋ ka bo naŋ Gambia kono. I ko moolu ka taa i yaa le ka a fo i ko problemoo miŋ bee be Adama niŋ looyaa teema niŋ Ala sonta, saama Birikama mitiŋo le a bee be koyi la jee. Kaatu looyaa Ousainou Darboe faŋo be maabee la mitiŋ dulaa le. I ɲanta a niŋ Barrow be a buloo dii la ɲoo la wo mitiŋ dulaa le. Ka a tandi moolu la ko feŋ wo feŋ te i teema, anduŋ politikoo to i bee be ɲoo kaŋ ne bii, i la kuwolu banta le, i diyaata le. So, n lafita wo le loŋ na puru bankoo moolu si a loŋ, fo wo le be keeriŋ baŋ, fo wo te keeriŋ, puru a si bo i ye ɲoo to. Bayiri ɲiŋ be fo kaŋ foromoolu to le aniŋ dulaalu to, moolu ye nte faŋ kumandi ka a fo n ɲe. Well, Pa Modou, n lafita ka i kalamutandi. Aniŋ feŋ wo feŋ be lamoyi la ka i kalamutandi ɲiŋ na ka fo ko ntelu na United Democratic Party, siniŋ ŋa Central Committee meeting le soto. Haa de. Meŋ ye a loŋ ko m be a ke la Banjul. Aniŋ wo kuwolu, wo Central Committee meeting la kuwolu kono meŋ be kacaa la jee to, wo le mu UDP nkoolu mennu ye a loŋ ka fo ko i ye i bayi mansakundaa kono, horomantaŋyaa kaŋ, moolu muta la ko ripootoo ti. Aduŋ niŋ meŋ duŋ fanaŋ be moolu filindi la ɲiŋ na ka fo ko saama nte be maabee la meeting to, i ka moolu le neene. I ka moolu le neene, a maŋ ke kuma, a maŋ ke kuu sotiriŋ ti. Aduŋ a te ke noo la ko nte ŋa taa ko n niŋ Adama be meeting ke la. Wo be maabee la, maabee la a la feŋ to. Wo ye a tara Gambia diŋolu mennu ye a loŋ ko wolu ye i la kafoo loo. Kuwo meŋ be wolu niŋ President Adama Barrow niŋ a la fansoo, wo naata wo maŋ muta ɲoo to. Woto, a maŋ ke tooɲaa ti. Haa de. Ntelu meŋ fanso activity le ke kaŋ saama. Central Committee meeting. Haa de. N be duwaa la ka a fo Central Committee meeting a ye baŋ juuna. Niŋ a banta juuna, i si naa jaŋ siteenoo fanaŋ ŋa taa Farafeɲe, ŋa taa maabee UDP feŋ doo fanaŋ to jee. Farafeɲe. Bisimilahi, bisimilahi. So, ɲiŋ Central Committee meeting o, ate ka ke muŋ ne ti, ate ka ke closed door meeting o le ti baŋ? Well, Central Committee members ɲoolu dammaa ne ka a attend. Niŋ meŋ maŋ ke Central Committee member ti, i buka attend noo. Bisimilahi, aniŋ fanaŋ janniŋ n be i bula la, bayiri i be sundiŋ ne, anduŋ ŋa a loŋ ne ko niŋ moolu ye suŋo teyi, a ka koleyaa baake. Bari, janniŋ n be i bula la doroŋ, moolu fanaŋ be a fo kaŋ ne ko, ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko i bee be a fo la 3 years, 3 years, UDP nkoolu loŋ. Dabo, fo ali ye kuu muta 3 years kuwo to le baŋ? Tuma la meŋ na, i la diyaamu foloo keta miŋ ti, wo lemu ɲiŋ ti ko, ŋa Adama bula a ye taa 5 years. Bari fo UDP le be ɲiŋ 3 years o kooma baŋ? Meŋ lafita wo kuwo katandi la UDP la. Haa de. I lafita ntoo le tiɲaa la doroŋ. Bari niŋ a tara ka a fo ko UDP as a party, i ye decision taa ka a fo ko i be 3 years program ɲiŋ, i be wo le support la. UDP be wo kankula le, duniyaa bee ye wo moyi. Ntelu maŋ ke moo ti mennu ye a loŋ ka a fo ko i ka dendeŋ moolu la. N maŋ ke party ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko i ka dendeŋ moolu la. I ka moolu ɲori ɲaato. Wolu be kuu ke la ite faŋo ye tara kooma. Ntelu maŋ ke wo party. Niŋ n pareeta feŋ feŋ ye a loŋ ka a fo ko n pareeta ka a londi, n be a fo la le, aduŋ n be n na kata kuwo ke la jee. Bisimilahi. So, mennu ye a loŋ ka a fo ko i be wo kumoolu la, i be wo kumoolu fo. Walla be ntelu to naŋ kaŋ, ŋa doo fanaŋ na kumoo moyi le. Haa de. Moo kalantaŋ. Haa. Ɲoo ye kuma, bari i ye a loŋ moo kalantaŋ, niŋ i ye wo jaabi fanaŋ ka moo kalantaŋ le. N lafita i ɲininkaa la wo faŋo la ko, n lafita i ɲininkaa la wo fanaŋ na puru i ye jee seneyandi n ɲe, bayiri a coocoo siyaata. Ko biri i be Gamtel. Biri i be Gamtel nuŋ, haa. Doo ko Asan doo le fintita, fo Asan Faal ko biri i be Gamtel, ite ye a kiitindi le nuŋ, waatoo miŋ na ate ye Sir Dawda Jawara kumandi, i ye a kiitindi le junta tooyaa la, waatoo i mu Gamtel la lawyer ti. Kaatu ko simply a ye Sir Dawda Kairaba Jawara le kumandi. Anduŋ wo ɲoo saŋo be siyaariŋ social media to. So n lafita le i si jee fanaŋ tariyaa ɲaama puru i si jee fanaŋ koyindi n na. Fo wo le keta baŋ fo wo maŋ ke? Ali a fo i ye ko i be a kata la le puru ka n too tiɲaa. I be a kata la le puru ka n too nondi. Bari wo la moo si, nte maŋ ke wo Asan Faal ka a fo teŋ. Haa de. Ntelu, Gamtel koolu ye a la character loŋ ne, i ye a la kuwo siifaa loŋ. Niŋ kiitindoo fanaŋ be ke la duŋ, wo moo kote le be kiiti, niŋ moo kote le be kiitindoo la. Moo bee ye nte la history je ɲaamiŋ, niŋ kunta ɲiŋ. Fo i ye n muta, i ye n soroŋ. Haa. Itelu le ka taa commissionoolu to. I ka faniyaa fo Bakary Jaaɲolu ma. Loŋo ti. Aduŋ n taata commission doo la Gamtel represent, ka Gamtel represent jee to. Kaatu ko tumoo i be Bakary Njie to ka a fo Gamtel niŋ Bakary Njie i dunta mana mana kuwolu le to. N taata ka loo jee ka a yitandi i la ka a fo ko, Gamtel nte la kiliyaa wo nene mana mana kuu to. Ndeysaan. WhatsApp loŋ, bituŋ Gambia, Dabo, bituŋ Gambia, n be a kumandi kaŋ WhatsApp le la, ɲiŋ temboo to a fele, WhatsApp ɲiŋ ye a kuŋo duŋ ɲaamoo kono. Bari saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, m batu ŋa network o batu domondiŋ ŋa a jiibee fo a be correct noo la le, but unfortunately, Gambia le mu wo ti, WhatsApp o ye a kuŋo dii le. Wo ɲaa wo ɲaa doroŋ, m be a try la le koteŋ ŋa a kumandi a ye ɲiŋ dulaa ɲiŋ jooyi, a ye ɲiŋ dulaa ɲiŋ baŋ. Ŋa a loŋ butuŋ fisheries la karoo la, m be wo sembendi la le, saama wo se ke n na programme o ti. Bayiri wo mu toolbox o ti miŋ ye a loŋ ko tumandoo bi jee, niŋ ŋa a dati jaŋ Lamin a te kunna jaŋ. Bari Lamin, i ye Dabo la kumakaŋolu moyi. Lamin, i la microphone o be mute-riŋ ne. N ka i ɲininkaa. Yeah, yeah, yeah. Yes. I ye Dabo la kuma. Ŋa Dabo la. Yeah, ŋa Dabo la kumakaŋo moyi le. I ye a je, Pa Modou, i ye a je meŋ hani kabi n na bankoo, a ye jikasi faalu miŋ tu n na bankoo kaŋ, a ka ko warata baake. Ko Gambia diŋolu, politikoo ye jare, n ka ɲoo tuumi, tuumiri koloŋ na. Moo miŋ ye a loŋ ko a la track record be bankoo miŋ kaŋ, moo miŋ ye a loŋ ko he's got a good track record. Yaya Jammeh naa la, Yaya Jammeh ye a kuwo bee, a ye a bee try la, a try la puru ka a nondi, ka a implicate, ka Ŋa Dabo soto le koteŋ. Lamin, ŋa Dabo soto le. Ahaa, bisimila Dabo, i danta nuŋ daamiŋ, network o le taata. N ka a fo le Dabo ko, wo moo baayiriŋ siifaalu. Haa. Wo le ko be wuli la, i ye too tiɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ, i taa too la. Gambia be, Gambia be. Ahaa. Bisimilahi, bisimilahi. Dabo, ŋa jee moyi le, n te i muta la line o to bii, n lafita jee le clarify la. Bayiri ŋa a koyita moo bee la le ko saama de meeting dulaa ite te maabee la jee, komi i ka a fo ɲaamiŋ. Walla wo kamma la, Honorable Dabo, ŋa i tentu, ŋa i jayi, niŋ n suulata i la waati wo waati doroŋ, n be futa la i la le. A baraka baake, a baraka, a baraka. A baraka baake, a baraka. Butuŋ, Lamin, saayiŋ ŋa a loŋ ko, bari niŋ i ye a je ŋa Dabo kumandi ka a ɲininkaa, somondaa ŋa a miira ite faŋo ye moo doolu la audio kii n ɲe naŋ. Minnu ye a loŋ ko i ye audio kii n ɲe, ite naŋ ka i ɲininkaa, anduŋ nte fanaŋ Gambia kono, moo jamaa baa le ye n kumandi ka n ɲininkaa, fo tooɲaa, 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 Dabo niŋ Adama bi taa Bob Marley niŋ Michael Manley la reconciliation o siifaa. Tumandoo bi jee Jaliba Kuyateh tara i teema. A ye i buloolu wulindi santo, a ye i dii ɲoo la. I ko Uniting the Nation. Bari n fele ŋa Dabo ɲininkaa, Dabo ko wo kumoolu maŋ ke feŋ ti minnu ye a loŋ ko tooɲaa teŋ, because miŋ mu doroŋ a bee mu propaganda le ti. Saayiŋ, janniŋ m be duŋ na Dabo faŋ, bayiri ŋa a fo ko ɲiŋ ɲe programme o waatoo fele a taata. So, m be moolu hakkoo daani na, bayiri moo jamaa le fanaŋ be siiriŋ miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ mu i la concern ne ti, kabiriŋ ŋa a maa doroŋ, ŋa a je le moo jamaa ka duŋ naŋ, wo le mu ti ko, Chinese olu aniŋ kuluŋ doolu, i be n na baa tiɲaa kaŋ ɲaamiŋ. So, m be wo tu la jee le saama n se wo samba naŋ for special program. Bari Lamin, miŋ ye n jaahali, wo le mu ɲiŋ ti ko, President Barrow Youth for National Development, biriŋ i naata i ko le ko i maŋ ke political kafoo ti. Yoo, bari n naata meeting miŋ moyi Brikama, aniŋ dulaa koteŋolu to, aniŋ bii ŋa miŋ moyi rajoolu to taariŋ, i ka a fo le n na yaayi kompinoolu aniŋ n na chairmanoolu. Fo NGO lu fanaŋ ka yaayi kompinoolu niŋ chairmanoolu soto le aniŋ propaganda secretary niŋ kuu koteŋolu puru ka taa political rally la? Pa Modou, that's the million dollar question. I ye a je, Pa Modou, ɲiŋ be ɲaamiŋ, a ye n hakkiloo mande miŋ na, wo le ɲiŋ ti ko, kabiriŋ kuwo kuŋ foloo la, ɲiŋ ne UDP faanoo taa ye muru a la, i ka taa politikoo la, i ka a fo moolu ye ko, ntelu niŋ UDP le mu kuu kiliŋ ti, tumoo meŋ na UDP ye a yitandi bankoo moo bee la ko, n daa te ɲiŋ youth movement kuwo to, ɲiŋ mu muŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be democracy le undermine kaŋ, n daa te a kuwo kono. Tumoo meŋ na a ye kuwo miŋ saabu moolu ma wo bankoo kaŋ. Ntolu naata le puru feŋ feŋ niŋ a tara ko Yaya Jammeh ye a daaji ko tumoolu bulu jaŋ, ɲiŋ bankoo kono jaŋ ŋa a bee kele. N lafita le a ye ɲiŋ Gambia ke Gambia ti miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh la kuwo bee n si taarikoo ɲiŋ saa, n si clean sweep soto, n si new page soto ŋa Gambia dookuu. Bari ɲinnu keta meŋ ne, ɲinnu ka taa dulaalu miŋ ye a loŋ ko UDP la strongholds olu to, i ka taa i ka moolu neenee, i ka a fo niŋ UDP mu ɲiŋ ne ti, niŋ UDP mu ɲiŋ ne ti, wo mu misleading ne ti, that's you are misrepresenting the facts. Wo le ɲiŋ ti ko i be moolu neenee kaŋ ne, in fact, i maŋ tara neenee kaŋ, i be kuma le fo kaŋ moolu ye miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. Aduŋ ite ko ite be president bala le. Aduŋ ite ko ite mu president la yaamarilaa le ti. Aduŋ atelu ko ali lafita ɲiŋ president le ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko atelu be a tambindi la, ali lafita puru Gambia diŋolu ye, ali lafita a tambindi la by force. Ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu bee ɲanta hakkiloo tu la baake le. A politikoo siifaa, a maŋ tara feŋ saabu kaŋ moolu ma, fo niitooroo, anduŋ a be miŋ ye buluu la Gambia bankoo kaŋ, nte le fanaŋ be ɲiŋ fo la jaŋ. Wallahi, a te feŋ naati naŋ miŋ ye a loŋ ko a be moolu nafaa la. Bari ka moolu divide le mu, ka n na bankoo samba Yaya Jammeh buloolu la, Yaya Jammeh n na bankoo samba buloolu meŋ na. Anduŋ n maŋ lafi wo la, ntolu bee ŋa keloo ke le puru ɲiŋ kamma la, ŋa Gambia soto, Gambia miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh ŋa a londi a la ka a fo a ye ko, i ye miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, i nene sawoo te loo la moo ma ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye tilimbaliyaa ke jaŋ, anduŋ tilimbaliyaa ɲiŋ wo koolaa be ke la miŋ ti wo le ŋa i buloo siti, ŋa i samba luwaa ɲaati tentoo la. Niŋ wo le maŋ ke keŋ. Lamin, niŋ i naata a jiibee fanaŋ, ɲiŋ misaali fee, niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ dulaalu ɲininkaa faŋ-faŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko i lafita le ka President Barrow yaamari, a ye stick to the coalition agenda, wo le mu reform ti during the transition. Because i ka a je ko, moolu minnu ye a loŋ ko i be a bala, ɲiŋ seefu kotoolu niŋ ɲiŋ alikaali kotoolu minnu ye a loŋ ko moo buka wolu lamoyi Gambia saayiŋ. Bayiri miŋ keta misaali fee, Seefu Jaaju Sii la case, m bee ŋa wo moyi n tuloo la le. Anduŋ seefu doolu fanaŋ bi jee minnu ye a loŋ ko ŋa i la kuwolu moyi n tuloo la. So, bii tiloo la, the new Gambia, the Gambia has decided, and under the dispensation of never again, m maŋ a miira moo bi taa ka i lamoyi wo seefoolu la, wolu maŋ kaŋ soto. So, bari niŋ i naata a jiibee, wolu bee naata le saayiŋ ka Barrow muruŋ muruŋ ka a tandi a la ko, i daa bula politikoo kono, m be i ke la jee le. Bari nte ŋa a miira, the problem here, Barrow le ɲanta wise la, a ye a tandi i la ko, nte naata dookuwo la, wo dookuwo m be continue la wo la. Bari niŋ i naata a jiibee ɲiŋ political meeting-o teŋ, i be moolu kumandi la, i be a fo la i ye ko niŋ UDP be teŋ ne, i be kuruwo saŋ na, i be a dii la APRC-nkoolu la, bayiri ŋa wo fanaŋ moyi le. Doolu ka taa Fooɲi ka kuruwo dii APRC-nkoolu la ka a fo i ye ko, niŋ i ye a je, ali be ɲiŋ kono, Daabo le maŋ lafi ali la, bari saayiŋ niŋ Daabo te kuu kiliŋ, President Barrow lafita ali la le, a lafita le ali ye naa ali bee tara a kooma. Bayiri ŋa APRC fanaŋ na audio-olu moyi le, itolu fanaŋ ye wo kuwolu bankee waatoo miŋ na ka a tandi ko, waati jumaa le President Barrow lafita itelu la. Kaatu ko itolu la soto feŋolu, i la party la feŋolu, Yaya Jammeh la feŋolu, President Barrow le ye wolu bee taa itolu bulu. Bari itolu ɲinata ko Yaya Jammeh la wo feŋolu, feŋ te Yaya Jammeh bulu, feŋ te party bulu, Gambia diŋolu la feŋolu, Yaya Jammeh ye wolu le taa ka a bajoo a faŋ koto, ka a ke APRC taa ti. Yoo, nte ŋa miŋ miira misaali fee, the IEC, Independent Electoral Commission. IEC ɲanta president faŋo teki-teki la le. Ka a tandi a la ko political rally, you are not a political party. So, ɲinnu mu dulaalu le ti minnu ye a loŋ ko i ɲanta jiibee la le. Kaatu ko wo loŋ Yankuba Dabo ye a fo jaŋ na ko, niŋ i naata a jiibee ka Barrow sembentuyaa, ɲinnu miŋ bee ye a loŋ ko i be kidiŋ kidiŋ ne, i be a fo la nte ka president la agenda m be wo le to. Tumandoo bi jee, i maŋ a loŋ muŋ ne mu agenda ti. Because niŋ i naata a jiibee government, kunuŋ ŋa a fo jaŋ ne, minister miŋ bee bi jee, bee mu president la yaamarilaa le ti. Anduŋ i bee ka president le sembentuyaa. Director minnu ye a loŋ ko i bee be parastatal to puru na institution o, ɲinnu bee ka president le maakoyi, i bee ka president le sembentuyaa. Walla president tuma la miŋ na ɲinnu bee be a maakoyi kaŋ, ate ɲanta miŋ ke la wo le mu a ye legacy tu jaŋ, legacy miŋ ye a loŋ ko hani ye a tara a taata, Gambiyankoolu si taa a nooma, luŋ be soto la i ye a murundi naŋ. Misaali fee, Julius Maada Bio jiibee. A ye kabiriŋ waatoo miŋ na, a ye Valentine Strasser bondi presidentyaa. A si a noo le a ye siyaa daboo jaakoo nte jii la. Bari a ye presidentyaa cika le, a ye bankoo cika, a ye a murundi civilianolu kaŋ. Bari wo koolaa sanji jelu le naata tambi. Bii Sierra Leone na presidento is the most respected president, you know, is among the most respected president in West Africa. Bayiri ŋa a je jaŋ ne West Africa bee, Queen ye ate le invite ɲiŋ siloo puru a ye naa a ye maabii a la birthday la. Anduŋ ŋa a loŋ ne kuwolu miŋ fanaŋ bee be taama kaŋ through reforms and everything miŋ be ke kaŋ Sierra Leone. I ye a jiki ko, i be President Barrow yaamari la muŋ ne la? Ɲiŋ kamma la, a si ke Gambiyanka yaamaroo ti, puru Dukare, a la ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko i ye a muruŋ muruŋ, i maŋ lafi ate President Barrow la, i maŋ tara a la agenda faasaa kaŋ, bari i lafita itolu kuŋ kiliŋolu le la, i be itolu faŋo la agenda le faasaa kaŋ. Kaatu ko itolu la miiroo to, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ President Barrow bota ɲiŋ dulaa to, ntelu fanaŋ na dookuwo be bo la ɲiŋ dulaa to le. Yoo, bari niŋ i naata a jiibee fanaŋ, train be faliŋ kaŋ ɲaamiŋ bii. UDP, misaali fee, i ye bataa miŋ ke, ŋa a moyi le through the commissions. Bari hani a tara a maŋ ke commission o ti, ŋa i la bataa daa je le Yaya Jammeh buloo kono. Saayiŋ niŋ UDP Adama tomboŋ, Adama niŋ UDP taata ɲoo la, niŋ UDP la moo doolu bii, minnu ye a loŋ ko i revolt. Wolu bii ŋa muŋ ne je, APRC nkoolu minnu ye a loŋ ko i ka UDP buutee nuŋ. Saayiŋ wolu doolu naata, i taata Adama kooma. I buka a moyi wolu la diyaamoolu to, i la audio niŋ i la feŋ wo feŋ, i la meeting-olu, i ka feŋ wo feŋ ke. I buka a moyi i ye DOI fo, i buka a moyi PPP fo, i buka a moyi NRP fo, i buka a moyi NCP fo, i buka a moyi faŋ i ye APRC fo. A bee mu miŋ ti, wo le mu UDP, UDP, UDP. Moo sotota miŋ ye a loŋ ko ate le ka president advice, miŋ keta Dou Sanno ti, a fintita Gambia bee ɲaatiliŋo la le. A ko hani APRC maŋ ke bankoo jawoo ti, UDP wo le mu bankoo jawoo ti. I be ɲiŋ kuwo bee assess la ɲaadii le in 5 minutes, ŋa line yele. Ok, Pa Modou, a baraka baake, i la ɲiŋ kumoolu beteyaata baake. I ye a je Pa Modou, niŋ nte be Adama Barrow advice la, i ye ɲiŋ kumoo miŋ bee fo. Wo le ɲiŋ ti ko Adama Barrow a ye a start nuŋ ɲaameŋ, niŋ a ye a continue nuŋ wo ɲaa, bii nuŋ bii m be miŋ kono, n te tara wo kono. Adama Barrow, a ye kumoolu le fo miŋ ye a loŋ ko very lofty ideas, a ye wolu le naati naŋ. But wo tumoo na keebaalu ɲinnu miŋ ye a loŋ ko i be a bala, i be a advice kaŋ, a be lamoyi kaŋ. Wo temboo loŋ, we saw that Adama was on the path of making Gambia great. Wo le ɲiŋ ti ko a be taa kaŋ ɲaameŋ, a taa ɲaameŋ ɲeera tumoo miŋ na, a ko moolu ye a be anti-corruption taa la, a be a londi la bankoo kaŋ. Niŋ a tara ko anti-corruption be looriŋ bankoo kaŋ bii, i ka ɲiŋ kuwolu miŋ bee fo bii, kuma doo a si ke noo wolu doolu te ke noo la bii, because there will be check on the government, a la, when it comes to abuse of office, abuse of institutions. A naata miŋ ne fo ko a lafita ka institutional law, ka dookuu dulaalu londi ka i bambandi, puru niŋ kama hani ate te jee, buwaalu si buuɲaa, bankoo la taaɲaa si tara bankoo la, you know, dookuu bundaalu bulu, i tara looriŋ. I ka ɲiŋ environment crisis miŋ fo teŋ, i ɲaa be i ka ɲiŋ kumoolu miŋ bee fo teŋ, a bee naata muŋ ne kaŋ, because it's a failure of institutions. Muŋ ne mu failure of institutions? Baŋ dookuu dulaalu maŋ regulate, maŋ la business-olu la kuu doolu bi jee miŋ maŋ tara regulate kaŋ properly. I ko unregulated capitalism is very exploitative. So ɲiŋ bee mu muŋ ne ti, you know, institutional crisis, institutional yitandi moolu le ko, ɲanta tara le kaŋ na dookuu dulaalu ka i bambandi, i tara looriŋ siloo kaŋ, i tara looriŋ luwaa kaŋ, luwaa ye bambaŋ. I ye a fo i la programme fanaŋ kono, i ko judiciary, niŋ wo to sinkiri bere saboo ɲiŋ, niŋ kiliŋ maalaata, mais fenkoo a buka loo noo, kariloo buka loo noo. And i ye a kummandi baake, wo le mu judiciary ti, wo le mu na justice ti, wo le mu bankoo la tooɲaa, miŋ ka tooɲaa sabati aniŋ na kiiti bundaalu. Puru luwaa ye bambaŋ. So, wo le kummaata baake, wo le be a tinna ko ɲiŋ kuwolu miŋ be a loŋ ko i be miŋ bee fo kaŋ, i be miŋ bee saayi kaŋ, a te ke noo la. Tumoo miŋ na President Barrow naata ko, seefoolu niŋ alikaaloolu niŋ kuwolu be, a ye i bee bondi la politikoo kono le. Because muŋ ne keta, a lafita good representation la, bari moolu le na, i na moolu ye a loŋ ko i be moolu ɲaatiliŋ to la, we hold them accountable. And n si wo ke noo ɲaadii le, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa na semboo taa ŋa a dii i la through elections. I boyi daa o, ŋa kunuŋ kuwolu be ɲiŋ ɲaama, ŋa i tu wo ɲaama. Na traditional fankoolu, kuwolu be taa kaŋ ɲaa, kuwolu bi jee, wo ye na kuwolu bambandi baake le. Bari bii, muŋ ne naata ke, na be wolu bee collapse le. Under what? Because muŋ ne keta this incumbency, i lafita incumbency le use la, wo incumbency muŋ ne i ka a use ɲaadii le, wo le ɲiŋ ti ko president a ye dookuu dulaalu, na feŋ wo feŋ a si a bee kodoo a buloo kono, a ye bee compromise, a ye bee ke dulaa diŋo to, a la kaaloo be taama la dulaa bee to. Wo le ka incumbency create. Wo incumbency, wo le ye a tinna seefoolu be duŋ na politikoo kono, wo le ye a tinna hani polisoolu, i be politikoo dundi la kuwo kono, wo le ye a tinna hani civil service, i be politikoo dundi a kono, wo le ye a tinna hani na soojara kundaa, na kantara bundaalu, i be politikoo dundi a kono. Because muŋ ne keta, when we allow these leaders or this executive too much powers, you know, it became check. Na député buŋolu, i maŋ tara ka ɲaama, na kiiti buŋolu maŋ tara dookuwo ka ɲaama ka luwaa londi. Ɲiŋ bee mu kuu le miŋ ye a loŋ ko a ka president bula le, ɲiŋ kuu siifaa la, ɲiŋ maaɲaa siifaa la. Bari i be kuu le ke kaŋ miŋ ye a loŋ ko aniŋ na saratoolu maŋ taa, aniŋ is in the breach of coalitional agreement. Coalitional miŋ fo wo le ɲiŋ ti ko president te taa duŋ na politikoo kono. I ka taa duŋ na politikoo kono, wo le ɲiŋ ti ko a ye politikoo bula jee, ate ɲanta focus miŋ na, wo le ka institutional build, ka na security reform, and a plain level field create puru party le taa i campaign ke ŋa election o la. I ye ɲiŋ ne yaamaroo dii a la, m be soŋ na ɲiŋ ne la, i ko sanji 3. I ko President Barrow maŋ tara naa kaŋ jaŋ puru ka tara jaŋ fufaw. Saayiŋ niŋ ate le be wo bee taa kaŋ, ali ye a ke moolu le faniyaa ti. Woto, tooɲaa, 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 ali be kuu le ke kaŋ miŋ ye a loŋ ko moo maŋ ɲaŋ na, Gambia diŋ maŋ ɲaŋ na laa la i la, anduŋ maŋ ɲaŋ na fanaŋ ka bula i nooma. Because i be kuu le ke kaŋ miŋ ye a loŋ ko aniŋ siloo maŋ taa. Ok. A baraka baake Lamin, wo kummaayaata baake. Janniŋ m be layinoo yele la, m batu ŋa moolu hakkiloo bulandi, ɲiŋ noŋ President Barrow ti. Everybody was a family. We were all focused on one thing, to make the change together. That was a real sacrifice that we recognize. And Mr. Darboe is a hero today. He sacrificed everything. Sacrificed his job, sacrificed his life, sacrificed his family, sacrificed his wealth. And because he had a vision, that's why he have young ones within the circle of the UDP. We fought very hard, but at the end, you know, we have to sacrifice and contest election to make sure we free the leadership of the United Democratic Party. Okay, Lamin, just 1 minute. Suwo kuuta waati jumaa le fo moolu buka ɲoo suutee, President Barrow faŋo la diyaamoo le wo ti. Bari ŋa ɲiŋ miŋ moyi ko Lawyer is a hero, wo le mu ɲiŋ ti ko kee kende baa lem, anduŋ a ye a sacrifice, a ye a niyo le laa, a ye a la kuwo bee laa puru ka ɲiŋ bankoo bondi. Saayiŋ, what has changed? Just 1 minute, Lamin. N ko ɲiŋ kuwo keta n bulu bii jaŋ. Nte tumoo miŋ na ko President Barrow be maakaŋ bii, parce que ate kuwo miŋ bee fo kunuŋ, a ye a bee ke U-turn, complete U-turn. A maŋ ke hani domandiŋ ti de, a keta complete le de. A keta complete U-turn le ti, a bee futata. So, wo le ɲiŋ ti ko, ate ka ɲiŋ suwo kuuta miŋ fo la, wo le ɲiŋ ti ko, ate ka munta le ko kunuŋ, suutoo niŋ tilibuloo. Ate la kuwo keta moolu bulu wo le ti. Completely change. Miŋ keta m maŋ a loŋ, bari ŋa a loŋ ne ko, futata dulaa to daameŋ miŋ ye a loŋ ko APRC nkoolu sawoo mu muŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko UDP nkoolu wolu kana kaŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Because bii, niŋ wolu le naata bii, a wolu le sabaa naŋ, a ye n na bankoo tarambuloolu de ka kaŋ taa ka kuwolu bee tu buloo kono. Tumoo miŋ na hani a tara ko ntolu faŋ la depiteolu, miŋ ye a loŋ ko be National Assembly, wolu ɲanta kuwolu miŋ ke la, the very decision is now compromised. A compromise ɲaata de le, Yaya Jammeh la politikoo ye wo le ɲori i kaŋ, Barrow la politikoo ye wo le ɲori i kaŋ. Because niŋ n ko Yaya Jammeh la politikoo ye wo le ɲori i kaŋ, n ko a tarambuloo la, a ye n na bankoo samba ɲaameŋ. Hani kuu jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ faliŋ. I be ɲaama. So Doctor Ceesay fanaŋ ye wo le fo a la kumoo kono, a ko niŋ n naata a je ko the same people are still running the show, wo ɲanta ke la kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wo le ye Barrow falindi moolu bulu. Tumoo miŋ na a maŋ clean sweep ke, a maŋ clean sweep ke, a wo moolu le naata a ye i katandi a faŋ na. Of course, wolu be bankoo samba kaŋ ɲaamiŋ, wolu tanoo UDP. Wolu tanoo UDP, wolu tanoo UDP alifaalu. Wolu le be diyaamoo ke a ye, wolu le dunta a teema, aniŋ UDP nkoolu teema, because muŋ ne keta, i be kuwolu le se bankoo samba ɲaamiŋ, ɲiŋ youth movement kuwolu, anything miŋ ye a loŋ ko a be n na bankoo la kuwolu corruptndi la, wo le ye a tinna ɲiŋ foundation miŋ ye a loŋ ko hani kabiriŋ tuloo be i maa la ɲiŋ New Gambia, m maŋ ɲina wolu siifaalu moyi la, bari Yaya Jammeh la dookuulaalu, minnu ka munta ko, minnu ye a loŋ ko de, wolu le be kuwolu samba kaŋ behind the scenes. If you look at the national NIA nkoolu, i la institution, the cream of the latest leadership jee a maŋ faliŋ hani kabi. Wo le mu fenke Sow ɲolu ti a to duŋ, what's the name again? Usman Sow. Usman Sow le mu, ŋa a moyi, Usman Sow le mu. So these are people miŋ ye a loŋ ko, hani kabi i be president yaamari kaŋ buloo le la, buloo miŋ ye a loŋ ko, and it's in the total rejection of Gambians, what the wishes and aspiration of 2016 change. M maŋ lafi ɲiŋ siifaalu la i na banko. I mean, president fanaŋ, niŋ moo wo moo naata a ko a ye ko ntolu le ye Yaya Jammeh sindi, ate ɲanta wo maarii la kuwo jiibee la le, a ye a jiibee ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a si a faŋo bondi noo i bulu le. Anduŋ fanaŋ, ŋa moolu moyi miŋ ye a loŋ ko, i be nuŋ, i mu Yaya Jammeh la nuŋ moolu le ti. Bari ko kabiriŋ President Barrow ye itolu kumandi ko n lafita le ŋa dookuwo ke, i ye ɲiŋ ne fo a ye ko n lafita ite la le, bari i niŋ miŋ be dookuwo la, m maŋ lafi wo la. I ye a loŋ Yaya Jammeh fanaŋ ka wo le fo. So, a munta hani bii, it's never again. So, a maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be duŋ kaŋ APRC nkoolu kono le, sako APRC nkoolu minnu ye a loŋ ko wolu ŋa i describe jaŋ ko itolu mu siikunbaalu le ti. Pa Modou, itelu baluuta wolu la. Pa Modou, ɲinnu baluuta yeloo la. Pa Modou, ɲinnu, wo nante ka a fo ko i la APRC la leadership, especially Yaya Jammeh, aniŋ a la moolu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ kuwo bee ke, they are nothing but terrorists. Because muŋ ne ke, i ye moolu terrorize le. I I ye moolu abuse le, i ye moolu violate le, i ye moolu oppress le, i ye kuwo sii, nonsense o siifaa belandi Gambia diŋolu kaŋ. Wolu mu mennu ti wo le ɲiŋ ko. Haa, wolu maŋ lafi kuu kuu la miŋ ye a loŋ ko luwaa si buuɲaa noo, institution le work noo, corruption ye talaa. Because niŋ n ko corruption, a maŋ ke kodoo suuɲaa dammaŋ ti, ka bo bankoo moolu la kodoo dammaŋ taa ka a suuɲaa. A maŋ ke, wo dammaŋ maŋ ke corruption ti. Nepotism be corruption kono le. Ok. Abuse of authority be corruption kono le. I ye miŋ fo moolu ye, i laahidoo miŋ taa moolu ye, i maŋ a ke noo, i be miŋ ne keta, i ye miŋ fo moolu ye, aniŋ kunuŋ, i ka maa ɲaamiŋ, i ka miŋ fo, a buka ke kiliŋ ti, i ye integrity issue soto le, i ka miŋ fo aniŋ i ka baara miŋ na buka ke kiliŋ ti, wo bee mu corruption le ti. Bisimilla, baraka baake la. Niŋ n na dookuu bundaa le fanaŋ maŋ tara, i ɲanta semboo miŋ soto la, i maŋ a soto, wo bee mu corruption le ti. Bisimilla, ŋa a miira saayiŋ de n si line-olu yele noo le, n be a dati la miŋ na wo le mu Gambia ti. N si Gambia taa de, niŋ n bota jee ŋa naa diaspora. Nte be diaspora taa la jaŋ ne, bari n na moolu be Gambia taa la Gambia le. Walla atolu minnu ye a loŋ ko ali be n jiibee kaŋ, ka ali hakiloo bulandi doroŋ, ɲiŋ ne mu KB4 ti, Supersonics Money Transfer, wo be a koto, anduŋ a be fiddi kaŋ ali ye le miŋ be keeriŋ television to ɲiŋ temboo la, aniŋ Suu Radio miŋ be ali ye Gambia 99.9, Brikama saatee kono. Walla saayiŋ n si Gambia caller le taa doroŋ, bituŋ Gambia caller, Umar Fofana, ŋa a miira ite si number dii la Gambia jee i be miŋ call la. Then i si a je ko nte si diaspora taa noo jaŋ. So, bari ŋa foloo niŋ Gambia la, ŋa wo jiibee a be ke la ɲaadii. Haa. Ala baraka baake, bituŋ baadiŋolu minnu ye a loŋ ko i lafita ka kumandiroo ke telefonoo la jaŋ, i be miŋ kumandi la doroŋ, wo lemu 7824878, 7824878. Niŋ miŋ lafita ka i daa ke kacaa kono doroŋ, puru i niŋ ɲiŋ moolu si i daa ke kacaa to, i niŋ i si deŋ kacaa la. Walla i ye kumandi 6388774, 6388774. Doo be bundaa to. Hakatu, radio tala n baadiŋ. Alo? Hello? I la radio tala, radio. Yoo, alo, m be i moyi kaŋ ne, jumaa lemu? Aha, Umar, ite call taa jee. Bisimilla, m be i moyi kaŋ. Alo, i niŋ baara. I niŋ baara, i niŋ baara. I too duŋ aniŋ i be kiliroo la miŋ? Modou Jatta, Brikama Sanikunda. Ok, Modou Jatta, bisimilla. Ok, kacaa ɲiŋ be kumbaariŋ. I moo kende. Ok, wo le ɲiŋ ti ko, komi Gambia niŋ i ye a jiibee, Gambia jaŋ kuwolu maŋ tara taa kaŋ, a ɲanta ka taa ɲaamiŋ. Haa, because wo lemu Adama Barrow, ate a lafita ka Gambianolu disappoint le. Haa, aniŋ politicianolu, doolu fanaŋ be politicianolu kono, wolu bee lafita ka Gambia disappoint le. Haa, because niŋ i ye a jiibee, komi sanji saba moolu ka muŋ fo. Moolu maŋ ɲaŋ na ka a samba ko, komi ko Adama Barrow, a maŋ diyaamu politicianolu ye, a diyaamuta Gambia bee. So, a ye Gambia bee promise wo la. Haa, so, a maŋ ke politicianolu dammaa. So, niŋ i ye a jiibee, fenke la ɲaatonko, a too duŋ muŋ diyaamuta, feŋ, ɲiŋ party, Jawara la party, muŋ bota jee. PPP. Haa, PPP, ok, i la maanoo muŋ diyaamuta bii, ka a tandi ko 3 years o ɲiŋ, wo maŋ kummaayaa itelu ye baake. Wo le ɲiŋ ti ko 3 years o, niŋ wo maŋ kummaayaa itelu politicianolu ye, that means itelu bee ye Gambia jamfaa le. So, 3 years o, a ɲanta ka kummaayaa Gambia bee ye, because Adama Barrow a ye a fo Gambia bee le ye. Haa, so, wo a ɲanta ka kummaayaa Gambia bee le ye. I maŋ ɲaŋ na ka a tandi moolu la komi ko politicianolu loŋ, o kaari ɲolu loŋ. Gambia bee, a ye a fo m bee le ye. Wo lemu tooɲaa ti, Jaata. Haa, so, kumoo ɲiŋ ŋa a taa wo ɲaama doroŋ. A baraka baake Modou Jaata. Ok. Ala baraka. Pa Modou, ali be a moyi la, niŋ Lamine, ali be Modou Jaata, ali ye a moyi le. Inshallah. Ŋa moo moyi la, a beteyaata, saayiŋ ŋa Gambia caller doo fanaŋ taa, ŋa Modou taa. Bari wo la telefonoo maŋ beteyaa, ŋa doo taa, ɲiŋ doo la telefonoo maŋ beteyaa. Alo, salaamu aleykum. Alo. Alo. I too diimaa, aniŋ i be kiliroo la miŋ? Haa? I too duŋ, aniŋ i be n kili kaŋ miŋ? Nte be kumandiroo la ino jaŋ Kunkujang. Miŋ to? Kunkujang, Gunjur Kunkujang. Yoo, i too diimaa duŋ? N too, Dawda Dampa. Dawda, bisimilla programme o kono. Yoo, ali la programme o ɲiŋ, wala la ino, ŋa a moyi la ino. Because Adama Barrow ye Gambianolu de. 3 years o daal na, na bank, because Gambian. Oh. I la network o maŋ beteyaa. A la network o maŋ beteyaa, haa, ŋa saŋ koto. Doo fele, alo, hakatu radio tala, i la radio tala n baadiŋ. Ko taata. Hayra do, i too diimaa duŋ, aniŋ i be kiliroo la miŋ? Fode Kamara. Fode Kamara mintoo? Ali be di? M bi jaŋ. Moolu i ka naafikiyaa le. Fode, hanse i la radio talaa walla i jamfa a la walla i ye a faa muumee ke. Yoo. Moolu ka naafikiyaa le. Bari UDP la ɲaatonkaŋo be ɲaatonkaŋ ɲinoolu la. A taata UDP a maŋ a soto. A bota wo to a taata Mama Kandeh a maŋ a soto. A taata PPP. Moo meŋ ko palaasi ɲinoo le, moo si hakkili tu wo to. Niŋ wo palaasoo soto a be ke la ɲaadii? Bari a maŋ a la koomaa taa la. Wo be nafaa ɲinoo la. A ka meŋ bee suteŋ, niŋ a ye palaasoo taa, ate le be tiɲaaroo ke la moo bee ti. Wo maŋ jari feŋ na, hani koridaa maroo la, sako bankoo. Tooɲaa, tooɲaa. Yoo, Adama duŋ fanaŋ, a faŋ ne jamfaa wo. Bari moo ye laahidoo meŋ taa, i maŋ a timmandi, yawmal kiyaama, i niŋ Ala be a fo la ɲoo to le. Wo le mu tooɲaa ti. Annabiyomoo be kontiboo soto la daamiŋ, miŋ ye a bee keekuu. Kamara kundankoo, hanse i la radio talaa de. Miŋ ye a bee keekuu. Sako niŋ ite maŋ a keekuu. I ti ɲaatonkoo duŋ fanaŋ wo, a si a loŋ ko Ala le mansoo ti. Yawmaluŋ kiilaariyaŋ moolu be bori la kooma. Ka finki kaloo ɲaato. Sako ite. Niŋ i ye meŋ duŋ to, niŋ i futata Ala le, i be a loŋ na le ko niŋ ŋa a loŋ kana finti duniyaa, sako ŋa palaasoo mara. Wo le mu tooɲaa ti. I ye a ke doroŋ i be meŋ ke la. Niŋ i ye meŋ fo tooɲaa kaŋ, i kuŋo ye. Aduŋ ɲiŋ kafoolu ɲaatonkoolu fanaŋ, naafikoolu le mu. Bayiri ite be taa peresidaŋo ye, a be kodoo dii la i la. I be a domo la. Soolee le ka bula i nooma, i ka kemoo dii la i la 50. Wo le be ite balundi. Moo meŋ be sii la. A baraka, a baraka Kamara, kaatu ite maŋ i la radio talaa noo, m maŋ a loŋ niŋ Bojankundankoolu be a fo la. Doo be siloo kaŋ, wo fanaŋ taa. A fa, Kamara bondi de, ŋa a mira saayiŋ a bota sunteyoo la. Umar, m batu saayiŋ ŋa diaspora fanaŋ fulata. Ɲoo fuu kalama, m batu ŋa ɲiŋ doo fanaŋ. Hello. From diaspora. Doo be siloo kaŋ. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. Aleykum salaam. Umar, i ka m moyi le baŋ? Haa, n ka i moyi le, n ka i moyi. Yoo, alitolu Gambia landiŋ ŋa diaspora fulata, ŋa muru naatolu fanaŋ kaŋ koteŋ. Ok, salaamu aleykum baadi, i be kumandoo la mun to? Salaamu aleykum, Alhaji Bamfa Kamara. Yoo, Bamfa, bisimila programme kono. Ala baraka, ala baraka, moolu kunindi kaŋ, moolu kunindi kaŋ, Ala maa tara ko Ala ka mo. Amin, Allahu ya Rabbi. Ala maa radio ɲiŋ Gambia bee ye a soto. Amin, amin, Allahu ya Rabbi. Wala diyaamoo to meŋ na kumaŋ be ila meŋ te bulu. Wo loŋ parliament moolu, dipitewolu. Dipitewolu. N na kiilaa bi taa Gambia dipitewolu yaa. Yaya Jammeh la dipitewolu ye Yaya Jammeh maakoyi fo last minute. Wo maŋ a tinna ko i maŋ Yaya Jammeh wutu Gambia kono. I duŋ i fendiŋ siiri bee daali ye la jee. Wallahi billahi tallahi sanji 3 moolu be Barrow wutu la jee, wo te baayi la. Aduŋ niŋ a kata, ate beteyaa la i la de. Dipitewolu. Dipitewolu. I be siiriŋ, i be deeriŋ, i maŋ diyaamu ɲiŋ kuwo la parliament ye a kuwo wote ka a fo Barrow ye ko, parce que Barrow gaɲeeta moolu la carte kesoo le, ite fanaŋ gaɲeeta i la moolu la carte kesoo le la. Moolu ye semboo dii i la. I ye kuu wote moolu lafita meŋ na. I be faŋ la Barrow bulu fo Barrow be continuer la. Niŋ Barrow be taa kaŋ jii kankoolu le saŋ kaŋ, ko a be naa jiyo ko temboolu kaŋ. A be taa foolee kidoolu le saŋ na, i be meŋ bulu. Hani a ye moo ɲaate, m be samba la international court. Yes, sir. Niŋ i maŋ diyaamu i ye wote ka a fo Barrow ko sanji 3 ye wo le fo Gambiyankoolu ye. A te ke kunna de. Kaatu Barrow ye a faŋ muta le, a faŋ sorondi, moo bee ye porofoo soto, moo bee ye a bulu de, baa a diyaamuta le, belu ye a tambindi, wolu be a kayitoo be laariŋ wolu bulu le, wolu bee wote a ye sanji 3 le la. Naata maŋ pare wo kumoo fo la saayiŋ, fo a be taa kaŋ sanji 5 kumaa koo le fo. Yala Gambiyankoolu nene waati jumaa le? Wo lemu tooɲaa ti. Senegal mooroolu ye a kamara, a taata wo mooroolu be, a ka taa Gambia juma 7, a taata wo duwaa ɲinina jee. A ye Mai Fatty bayi because APRC, niŋ a maŋ Mai Fatty bayi, a te APRC soto noo la. Moo ko tooɲaa fo. Wo na a ye Mai Fatty taa a ye a bayi. Wo le mu daliiloo ti, my party Bio daliiloo, i tumoo APRC, m maŋ a kabiriŋ Adama Santo kara na APRC kafoo naata State House, i dunta. Wo le mu tooɲaa ti, a baraka baake, a baraka. Wala, wo to m be ali bula la foloo, bari niŋ ali kiita a la, n si naa jaabi kotenke, parce que nte wo be faa la jaŋ ne tep, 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 tep. Bisimila, a baraka baake, a baraka. A baraka, Ala maa ali taa, ali wala baraka. A baraka baake, moo kende, a baraka. Ite miŋ ye a loŋ ko i ka n call Skype, moo kana n call Skype. Ntolu buka Skype call taa duu kare, ŋa ali daani, ali kana n call Skype. Haa, ite miŋ be call loo la Skype. Hani saayiŋ doroŋ, m batu ŋa diaspora la moo kiliŋ taa, ŋa taa Gambia ŋa moo fula taa, wo to programme ku faa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Moro, yo, bisimila, i be la mun. M be Spain le, Barcelona. Barcelona. Yo, bisimila, tariyandi domondiŋ, waatoo banta fereŋ. Yo, m be simbaari fanaŋ kontoŋ jee. Bangni Konate. Bisimila. Pa Modou, Gambiyanolu la kuwo ke la bala fandi sina. Ɲiŋ karaŋ naa le niŋ i kafuta ɲoo ma, i kutita State House, bankoo moolu, ntelu karaŋ Barrow la, aniŋ fanaŋ ntelu la karambalyaa yita le i la baŋ. Ŋa kafu ɲoo ma, ŋa ke kaŋ kiliŋo ti, ŋa yaafa si, ɲiŋ be mooroŋ na jee de. Bankoo moolu, ate be bataa kono. Gambiyanolu be bataa kono jee to, m be siiriŋ, m be naa i la saltoolu to taariŋ, m be siiriŋ. I ka naa wuli naa, itelu i faa i la diimaalu le, kotoolu bula i la kotoolu to, i naata atelu kaŋ. I ka a fo ali be doo fayi i ɲe. I be patiroo kuwo le to. I be ke la muru tooleeyaa baa le ti saayiŋ. Ali Gambiyanolu, ali ŋa ɲaa ye ŋa kuniŋ. Bisimila, a baraka. Barrow niŋ a la moolu, sanji 3 si ŋa yafasindi jee Gambia, ali bee, Ala ye ali ŋa kafu ɲoo ma ŋa na poroyaa taa. A baraka. Ɲiŋ tubaabu jaŋ wo le, ɲiŋ bankuŋ kaŋ wo le be jaŋ. Jaŋ président fele, a maŋ hani siyaa waatoo la i ye a bayi. Wo le mu tooɲaa. A fele ndi Barrow fayi na président kote le wo fele a siita. Bisimila. Ntelu Gambia diŋolu, ali fanaŋ te ɲaa ye la ŋa duniyaa je silaŋ baŋ. N taamata le silaŋ, moolu be ko meŋ fo ka Europe kono saayiŋ fo ɲaa la, Ala, Ala ye. Ali ŋa kafu ɲoo ma ŋa Barrow yafasindi jee, président wo président naata a ke la na. N kana pati juubee, ka fo ka pati ka ɲiŋ. Gambia diŋolu, ali ŋa kafu ɲoo ma ŋa yafasindi jee, n maŋ bii ma. A baraka baake Keita, a baraka, a baraka. Baraka silaŋ. A baraka, a baraka baake. Wallahi, a baraka. Thank you so much. Thank you, Keita, a baraka. Saayiŋ Umar, ŋa te ka ye Gambia call fula taa, n se programme kuu faa, bayiri rajo dookuŋ waatoo le ti. Allo, salamu aleykum. Aleykum salam. I too diimaa, aniŋ i be n kili kaŋ miŋ? Sambu Danfa, Badabu Jajari. Bisimila, Sambu Danfa. N kontaanita baake. N kontaanita i la kuwo la, n kontaanita Pa Modou la kuwo la. I moo kende. Ali la loodulaa, Alamaa Ala ye ali joo. Amiin, Allahu ya Rabbi. Ali be banko, ali be maakoyi la, Alamaa Ala ye ali deemaa. Amiin, amiin. Yo, maabo, problème bee be bankoo kaŋ, jubeelu la problème be wo le kono. Bawo, ntolu niŋ saratita meŋ na. Niŋ i ye a je Barrow ka meŋ fo, a ka hani la ka fo, a soto dimbawo le ma. Because député 31. Wolu maŋ kuwo woo daa gaɲe bankoo kaŋ, wo te moo noo koteke. Wallahi. Barrow ka meŋ fo, aniŋ a karakinoo bee, aniŋ i daa be fule kiliŋ. Bari i ye sii, i ye m batu hani Ala ye m futa niŋ i la duŋo ma. Niŋ i maŋ taa tiya karaŋo la, woto sola maŋ taa, niŋ i maŋ taa tiya karaŋo la, i maŋ taa baadee moo la. Woto maŋ taa le kete. N kontaanita baake, ŋa a moyi Dabo ka a bina ye a saama Farafeɲi. Mais a fo faamu de, a ka jiibee salli kono, ŋa jara Ala ye. Ntelu buka a moyi a dukura, ŋa a jara de. Ok. Hani ntelu ka a fo la, Ala ŋa a jara. N ko niŋ ntolu ma, n ka a fo na, ntolu ma tole ko la jee faŋ. Ok. Umar na jali jali kuwo, na jali jali kuwo. A buka a fo jari jari, ka a fo le jaajari, Pa Modou. King FM radio, ni barakaatiri wolu miŋ na moo kuntaŋ ko ne. Wolu bee ka meŋ fo, niŋ moolu ka wo nooma, mennu be daa la le. Bari moo duu bi jee wolu kuwo kono, feŋ buka duŋ jee. I maŋ tara feŋ je fo jii kooloo meŋ ka ke la jiboo kono. I ka ke kooba la kuutoo. Moo miŋ daata kooba la kuutoo. Niŋ Ala motulaa baalu mennu ye a loŋ ko biriŋ sili kubaajoolu mennu biriŋ bolu jaa, hani bii kooba saŋ wo saŋ, i si a fo jee naa i be kunuŋ ti, i ye kooba la duwaa. Niŋ i ye kooma ke la jiboo kono, siila, a naa i ye faata le, kooma ka janjandi. I doŋ ko ay be ko me be do. A fo a ye waatoo banta. A fo a ye waatoo banta. A baraka. A baraka. Baraka baake, Sam, waatoo banta. Umar Badu, ŋa ɲiŋ doŋ taa jaŋ, wo ye ke ntolu la last caller ti, ŋa kuwolu tu i bulu. I fanaŋ ye i la last caller taa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yoo, Mamu. Bisimila i programme to. Bojaŋ. Alhamdulillahi. Ŋa moo bee kontoŋ. I bee be moyi kaŋ. Iriŋ mennu be Gambia, fo mennu be Gambia i banta. Alhamdulillahi rabbil alamin. N be Ala daani la tankoo la fo a si wo ke n na bankoo kaŋ. Amin, Allahu ya Rab. Aniŋ banku diŋolu fo a si i tanka. Amin, amin, amin. Fo Ala si n soŋ moo la meŋ be banku diŋolu je la. Amin, Allahu ya Rabbi. Ka banku diŋolu la haajoo topatoo. Amin. Yoo, komiŋ waatoo banta, n lafita diyaamu la ɲaameŋ to soto noo la. Waatoo banta, a maŋ siyaa. Yoo, bari komiŋ saa Gambiyanoolu, Gambiya mu ntelu le taa ti. Donk niŋ i ye a fo ko manto palaasoo niŋ moo bee te ke noo la jee. Yoo, moo bee fanaŋ te i diyaaɲe kuwo soto noo la. Bari niŋ moo 100 le be Gambiya, 80 waraŋ 90, wo bee ɲanta tara i diyaaɲe kuwo kono le. Yoo, bari n be temboo meŋ to, 80, 90, wo bee be kamfariŋ ne. Wo to meŋ be jee, jari maŋ tara a la jee. Kaatu ŋa samatoo meŋ bondi, n ko meŋ ŋa i siŋ bondi samatoo kono. Hade. Ate naata, a ye a siŋ duŋ wo samata kiliŋ na kono. So wo to, kuu le mu meŋ ŋa a loŋ ko ɲanta koroosi la, ɲanta koroosi la ɲaadii. Yoo, bari janniŋ sanji 3 faŋ be timma la December. Nte lafita meŋ yita la Gambiyanoolu la. Dipiteelu be siiriŋ ntelu le jee. Dipitee wo dipitee be tundoo le jee. Dipiteelu ye a kata janniŋ December be sii la. Dipitee wo dipitee ye muru i la moolu kaŋ. I ye i ɲininkaa. Niŋ i be kumakaŋo soto, i ye Barrow kumandi dipitee bundaa waraŋ minisita meŋ marata tankoo bundaa la. I ye a kumandi ka a yita a la ko Gambiya la tankoo be meŋ to, aniŋ Gambiya diŋ lafita meŋ na. Dipiteelu ɲanta puru ka wo taama, i be siiriŋ ntelu le jee. Wo le mu tooɲaa ti. Moolu ka meŋ fo ko luwaa mu sanji 5 le ti. N be sonta luwaa ɲiŋ mu sanji 5 le ti, bari Alkuraani kulu te de. Ntelu le ye a fo n daa la ŋa a safee ka a ke jee. Duŋ oppositionolu fanaŋ bee be kafu la ɲoo ma, i bee ye a loŋ de ko sanji 5 le mu bere fayoo ɲiŋ ti. Wo le mu tooɲaa ti. Bari muŋ ne ye a ke niŋ i ye sanji 3 fo, wo le mu m be meŋ kono wo ye bo jee. Woto moo bee si i la daalaa taa ka ɲinindiroo ke, i ɲanta a ke la ɲaameŋ. Woto ali a fo Barrow ye ko a be alihaaloo meŋ to, a ye a faliŋ. Janniŋ sanji 3 faŋ be sii la. Niŋ a duŋ fanaŋ lafita la a be loo la. A la foroyaa kaŋo, a ye wo tiɲaa. A ye papiyoo bondi December, i bee finti ŋa taa ɲinindiroo la. Gambiyanoolu lafita meŋ na, i si a dii wo la. Wo le mu tooɲaa ti. Bari ate be ɲiŋ alihaaloo meŋ to, tooɲaa moo te a tu noo la jee niŋ kanteŋ. Kaatu doo niŋ wo ye moolu buŋ kesoolu le la ka moolu buutee. Bari ate be yele seletoolu banna faa la le. A ye buloo duŋ koolo. I ye tooɲaa fo. A be wolu banna faa la le. I ye tooɲaa fo. I ye tooɲaa fo. Wo to komiŋ waatoo banta doroŋ. Hade. Hade. N be duwaa la radio ye. Amin, amin, Allahu ya Rabbi. Fo Ala si a ke Gambia bee si a la moyi noo ɲaameŋ. Inshallahu Rabbi. Meŋ be foloo falaŋ, moolu si a moyi ka a tooɲi bula a tooɲaa nooma. Alhamdulillah. Amin. Allahu ya. N be kumoo kumfaa la meŋ na, Gambiyanoolu bee si a loŋ i taa le mu Gambiya ti. Moo wo moo niŋ ali ŋa kayiroo ŋanneyaa. N si duwaa kendoolu fanaŋ ke. Ŋa kuma kendoolu fo. Wo le mu tooɲaa ti. Kaatu misilimoo bee mu misilimoo le ti. Yoo, December meŋ niŋ wo naata tuma doo, baato janniŋ ko be sii la. Yoo, kuwolu bee be Ala bulu. Wo le mu tooɲaa ti. Yoo, bari December kende a fanaŋ a maŋ ɲaŋ tambi la wo la. Bisimilahi, ŋa i la kumoo moyi de maa. Ŋa Gambiyanoo bee kontoŋ, n be duwaa la bee ye. A baraka baake, a baraka, Maamu, a baraka, a baraka. Umar, saayiŋ i si Gambia koola taa, n si programme kumfaa. Doo be bundaa to, ŋa wo juubee. Allo, salaamu aleykum. Allo, Omar Fofana. I too diimaa duŋ? Nte le mu Usman Touré, Badibu Konte Kunda Niiji. Badibu Konte Kunda Niiji. Yaa, ali la programme be diyaariŋ, n be a follow kaŋ ne. Ok. Yaa, bari ali ye kuma kiliŋ fo programme ɲiŋ kono, komi i ye meŋ na feŋolu taa i bulu semboo la. Komi TRRC ye a fo ɲaameŋ. Komi kunuŋ Docteur Ceesay a ye meŋ banke a la diyaamoo ɲiŋ kono. Wo feŋolu ɲanta ke la feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko mansakundaa ɲanta pour ka wolu la feŋolu murundi i kaŋ. A maŋ ɲaŋ na ke la feŋ ti ka a fo ko i be compensate la le ka kodoo taa ka a dii i la, wo nte de. I ye meŋ lakoridaa i bulu tilimbaliyaa kono, komi Pa Modou ye a fo ɲaameŋ, wolu ɲanta muru la i kaŋ ne. Ko niŋ i ye moo la feŋo taa a bulu tilimbaliyaa kono, i ye a naa ali bee fintindi banta, saayiŋ ite ko i bi naa kodoo dii i la, wala ali be kodoo bondi la meŋ to le. A si kaakuyaa. I ye a taa a bulu daameŋ to, i be a murundi la a kaŋ wo le to. Wo mu luwaa ti, mansakundaa ɲanta pour ka i maakoyi wo la. N be Pa Modou kontoŋ, n be Sheikh Omar Fofana kontoŋ na. Aniŋ ŋa Mama fanaŋ diyaamu kaŋ moyi, n kontaanita baake Loya Dabo. Niŋ nte be siiriŋ wo diyaamu kaŋ moyi bituŋ, n buka a loŋ n be meŋ ke la kotenke. Ndeysaan. A diyaata Ala ye, a be n tara Farafeɲi, faamaalu ye Farafeɲi bituŋo juubee. Wo le mu tooɲaa ti. Wo be ke la number one ne, Ala baraka baake. A baraka baake, a baraka. Bisimilahi. Mister Bojang, wo le keta n na kumandilaa labaŋo ti Gambia. Bisimila, a baraka baake, Seyi Umar, i fanaŋ ye dookuu kende ke, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Lamin, waatoo banta fereŋ fereŋ, miniti 1, i ye saroo dii, n na programme kumfaa. Ok, a baraka baake, n be n na jalabaa kontoŋ na Sheikh Omar, ite miŋ ye n fasaa kaŋ Gambia ka n muta masiŋo to jee, n be ali bee kontoŋ na ɲiŋ programme to. Aniŋ fanaŋ na miŋ be ɲiŋ kacaa fanaŋ kooma, wo le mu Supersonics ti. Bari a be fo le, ate le be ka a bee fo, no, ate le mu n na main sponsor ti. N si a tentu ŋa a jayi, a be dookuwo miŋ ke kaŋ, a be Gambia diŋolu fasaa kaŋ ɲaa bee ɲaama. Ka ɲiŋ ne mu Gambia diŋyaa ti, because ɲiŋ ne ka nte wakiilindi baake, n ka diyaamu moolu ye, hani a tara ko nte maŋ ke bankoo diŋ kendoo ti. Bari n lafita moolu la, n lafita bankoo diŋ kendoo la baake le, because muŋ ne keta a ka bankoo diŋ kendeyaa la saabundi moolu la ka naa, moo bee ka kiiliyaa la. Anduŋ kuwo niŋ a ɲiiɲaata, n bee ŋa a muta ɲoo fee, Pa Modou, moo bee ka a londi le, moo bee ka, wo le ka ke tooɲaa ti, moo bee ka a muta la a ye bambaŋ. Bii n be kumoo kumfaa la miŋ na, wo le ɲiŋ ti ko Docteur Ceesay la mankutoo ye miŋ yitandi, wo le ɲiŋ ti ko, niŋ n lafita Gambia pour ŋa n na values ɲiŋ celebrate, woto n ɲanta Docteur Ceesay, n ɲanta a decorate la le, n ɲanta medaayoo dii la le, a ye katakuwo miŋ ke, a loota Gambia diŋolu le, ka i faasaa, ka maakoyiroo dii i la, tumoo miŋ na they needed most. Ka loo i la pour ka a je ko suutoo duuta la, ɲiŋ moolu ka naa le ka futa a ma, but he wanted to attend to everybody. So wo mu time miŋ ye a loŋ ko a ye a sacrifice, aniŋ a la resources, a la booroolu niŋ a ye kodoo miŋ, naafuloo miŋ duŋ wo kono, Pa Modou, moo te wo hapoo loŋ noo. Ate dammaa le focus. So wo mu, niŋ i ye a jiibee ke in monetary terms, niŋ i ye wo value jiibee, wo mu kodi jawu baa le ti. Niŋ i naata a jiibee fanaŋ, the moral value miŋ ye a loŋ ko a ye miŋ yitandi jaŋ, wo fanaŋ warata baake le, is worth every Gambian to celebrate. Niŋ ŋa a celebrate, n be Gambia diŋyaa le celebrate kaŋ, aduŋ n be moolu jamaa le fanaŋ sasi kaŋ pour i la bankoo ye jari kuwo bee la, i la loo i la bankoo ye. Bari niŋ n ko n be banku diŋyaa nakari la doroŋ, a ka munta ko n ka banku diŋyaa dawuloo ɲiŋ, n ka wo le jindi, n ka wo le nakari. Anduŋ niŋ n lafita n na Gambia la pour a ye ke Gambia ti, woto ntolu faŋolu bee le ɲanta ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋyaa ɲanta funti n na mankutoolu to, n na daajikoolu to, kuwo bee to. So ɲiŋ mu another advantage le ti, ɲiŋ mu another opportunity ti, ŋa Doctor Ceesay ɲolu sendiŋ ŋa i showcase. Gambia, Doctor Ceesay ɲolu jamaa le be Gambia bankoo kaŋ. Ɲiŋ politicienolu miŋ ye a loŋ ko keloo ke, i ka Yaya Jammeh kele, ŋa politikoo bondi jee, ŋa i je Gambian as first, i ye kuu baa le ke Gambia ye, aniŋ ŋa i respect, ŋa i buuɲaa, ŋa i celebrate, ŋa i decorate. Wo le mu tooɲaa ti. A baraka baake Lamin, ŋa i tentu, ŋa i jayi, i fanaŋ ye waatoo miŋ bee taa ka naa ka kafoo majaŋ. M be moolu bee tentu la. Saayiŋ a koyita moolu bee la le, bari Asan Faal la kumoo ŋa a moyi le nuŋ kunuŋ. Bari yaara faŋ, it was the other way round. Lawyer Ousainou Darboe fintita naŋ ne ka a tandi ko, moo bee ye a la record je le. Bari Asani ɲolu loŋ moolu ti nuŋ minnu ye a loŋ ko i ka taa Yaya Jammeh la mooliyaa junta soolu ka Bakary Njie ɲolu boole, ka i la keebaalu minnu ye a loŋ ko wolu le be i la dookuu dulaa ka wolu boole, ɲiŋ kamma la itolu la miiroo to i be palaasoolu soto la le. Wo Asani ye naa finti naŋ bankoo bee ɲaatiliŋo la ka a fo i ko Lawyer Ousainou Darboe le ye ate kiitindi waatoo junta be jee. Bari Lawyer Ousainou Darboe, tuma la meŋ na ate ye wo fo, Gambiyankoolu bee ɲanta a loŋ na le ko moo miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ day one, a borita militeeroolu la puru a niŋ i kana kacaa faŋ sako ka bankoo la constitution o kacaa walla ka kuu kacaa. Wo waati jumaa le wo sotota, wo ye tara jee ka ate kiitindi, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ a koyita moo bee la. Anduŋ Lawyer Ousainou Darboe fanaŋ ye a tandi ko saama de ate political party le soto. Bari Barrow Youth Movement be mitiŋo miŋ keta Brikama, moolu minnu ye a loŋ ko ali ye n kumandi ka a tandi n na ka n ɲininkaa fo Lawyer Darboe be maabee la mitiŋ dulaa le baŋ. Bituŋ i ko niŋ i ye a moyi, i ko ali a dunta jiyo kono, a maŋ tara kenemaa le to. So, wala wo kamma la doroŋ ŋa moo bee tentu, ŋa moo bee jayi. Atolu minnu ye a loŋ ko fanaŋ, ali be suulariŋ wo toolboxo la ka a moyi corruption o jenkoo miŋ be n na baajiyo kono. Minnu ye a loŋ ko wolu le mata, wolu le ka wo jenkoo ke, kabiriŋ ministry kundaa to ka taa fo Navy, niŋ saama Ala sonta, m be wo toolboxo yele la, niŋ Ala maŋ naa tana ke. Wala wo kamma la doroŋ, ka moolu hakiloo bulandi doroŋ ko Supersonics Money Transfer, wolu le buloo be ɲiŋ programme koto, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Bari m be sponsor doolu fanaŋ ɲini na, miŋ be keeriŋ n na programoolu la. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i lafita ka naa ka ɲiŋ programoolu ke i buloo duŋ koto. Bari niŋ i naata a jiibee, komi n ka a fo ɲaamiŋ, motoo le be n bulu, anduŋ ɲiŋ motoo de, tili wo tili miŋ ka a samba, wo le mu esansoo ti. Yoo, niŋ n maŋ esansoo soto, motoo la samboo be koleyaa la le. Anduŋ bii, aniŋ waatoolu bee la, ŋa a je le, ɲiŋ rajoo ye nafaa miŋ soto Gambia ye. Bayiri niŋ i naata a jiibee, bii alitolu be tubaabuduu, doolu be Asia, doolu be dinkiraa koteŋolu to. Ali tuloo be ali la moolu kumakaŋo la, i la contributionolu la, ka bo naŋ Badibu, ka bo naŋ Kiyaŋ, ka bo naŋ Ɲoomi aniŋ dinkiraa koteŋolu to. Wo moolu fanaŋ minnu ye a loŋ ko i be wo tundoolu to, wolu fanaŋ tuloo be tara la alitolu fanaŋ na contributiono la, ka bo naŋ Europe, America, Asia, duniyaa daa wo daa. Wala wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Ali m bee ŋa deŋ ŋa ɲiŋ motoo muta, m bee ŋa deŋ ŋa ɲiŋ motoo topotoo. I be a je la ko niŋ a la spare parts miŋ ye a loŋ ko a lafita karabu la doroŋ, n se wo spare parts o seyindi jee. I se a je ko motoo ka naa loo, a ka naa ke Gambia kuwo ti, wo le mu kuu labanbaloo ti. So, wala wo kamma la, ŋa Supersonic Money Transfer ŋa i tentu ŋa i jayi, ŋa muruŋ fanaŋ Lamin ŋa ite tentu ŋa i jayi. M be Mohamed Lamin Bojang, ate le be ɲiŋ masiŋo to Gambia, ŋa ate fanaŋ tentu ŋa a jayi. Sey Umar Fofana, bii wo le tarata n ye telefonoo la bundaa to Gambia jee, ŋa ate fanaŋ tentu ŋa a jayi. Nte kundiŋo Pa Modou Bojang, Kaabee Foo de, a naata ɲiŋ ne kamma n na ɲiŋ Kaabee Foo bantabaa to. Kaabee fo loŋ, niŋ ye a tara n fo kumoolu te fitinoo saabu la, niŋ ye a tara fanaŋ n fo kumoolu a te luwaa tiɲaa la. Wala wo kamma la doroŋ ŋa moo bee tentu, ŋa moo bee jayi. Fo niŋ Ala ye m bee niyo sii arjuma koteŋ na Kaabee Foo edition koteŋ. N jikita ko arjuma naalaa be duu la le, kaatu ko m be luntaŋ soto la jaŋ fanaŋ, wo luntaŋ fanaŋ mu diyaamulaa ti, anduŋ fahaamulaa le mu ate fanaŋ ti. So, wala m be daŋ na jaŋ ne fo waati koteŋ. Ala baraka baake. Gambiyanolu, ali n na banku dooku. Ntolu la alifaalu kaŋolu benta le moolu wo, ntolu la moolu. Ali n na kiliŋ ti Gambia, woya, woya, ye. Woya, woya, ye. Gambia, woya, woya, wo, moolu wo ye, woya, ye, woya, wo. Woya, ye, woya, ye. Gambiyanolu, ali n na banku dooku. Ntolu la alifaalu kaŋolu benta le moolu wo, ntolu la moolu. Ali n na kiliŋ ti Gambia, woya, woya, ye.